Bak ala siratim mustaqim, siratal ladzi sambông. Roh meusambông that pih. Antang nyoe padahai kon igot 15 menit Yasin. Nyoe 5 menit selesai. Amin dok. Ijih meunoe, geukheun lé ureuëng jameun kan, alah bisa karena beudumpeue beubiasa. Maka pakon aneuëk miet galom wajéb seumayang ka tayue seumayang, keupeue ngak biasa. Pakon aneuëk miet galom wajéb puasa ka tayue puasa, ngak biasa. Meunyoe hana biasa na peue teutré. Ureuëng dong imum kan, na ureuëng geudong imum. Bang geudong nyan keuseuring bak galon biasa, bak galon bak SPBU nyan keu musala kan. Meunyan jan halot nyan payah antri na. Nang gura na pernah bang geudong kan, "Allahu Akbar." Igoe nyan na keulompok droe geuh, na padum droe likot. Habéh baca Fatihah, habéh Qul Huwa, "Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik." Kutoe lé ngai likot. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati. Igob nyan kan Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Maka le doa le seumayang lam seumayang ju ngai. Azan nyan lagée azan lôn peugah bunoe, sang-sang keumangat that azan nyan, meusoe-soe jeuet azan. Itanyoe ta azan biasa jeuet, tapi watée ka tadong dikeue kawan ramé mik bak jaroe nyan meusoe-soe itreun mental ku. Nyoe peureulée mental beukreueh. Ureuëng azan hana mental, bang keunong ureuëng peunoh uroe-uroe Jumat ku ureuëng geutat ramé nyan teubayang laju teungoh ta azan, nyan teubayang teusang keunoe mandum ié. Padahai gob lalée keudroe meuratéb. Meuta azan tu. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peubuet hayya 'alas shalah akbar. Nyang keujeuet kon mangat, bak tapeugah mangat, tapeubuet cit. Na ureuëng até komen keu pidato. Peue pidato nyang ke nyan pidato gadoh peugah keu, ci peugah keu sejarah Nabi meuto. Ci ék kah, ék kah. Tanyoe peugah dumpeue salah. Nya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugét lomba keu lomba Yasin. Ha, habéh tapeugét lomba-lomba nyan mandum, lomba hafai Quran macam-macam tu, baru peugét dakwah. Bila peureulée peugét lagée phon tanyoe na santunan aneuëk ya ukeue kan, kon aneuëk yatim tapi santunan. Nyan meusti santunan aneuëk yatim lagée tanyoe jok amplop. Nyoe kon lôn peureumeh ata Pak Geuchik, lakée meu'ah Pak Geuchik kan. Ha, ukeue bila peureulée bék lé amplop tajok. Tabloe kaméng-kaméng tajok. Meusti tajok amplop. Nyoe lakée meu'ah keu luyak jingkai amplop droen. Ban tajok péng 100 sapo ramé jih, 100 sapo tajok péng. Man 100 ribée uroe nyoe peue péng 100 ribée. Nyoe mi kan? 100 ribée kan tateubiet u luwa nyang siap. Hana trok rumoh tawoe ka abéh péng 100. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Puja beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atau han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Man hana geutanyoe, kon ka han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan hana cit kureueng luar biasa, Allah neupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Tapi daripada seukian banyak umat-umat Nabi nyang geupeugét lé Allah, geutanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Maka nyoe geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Gara-gara jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyang keuh nyan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan, nikmat aman, beumacam-macam nikmat. Dilikot nibak nyan seulaweuet seureuta saleuem saban sabe, hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée kamoe mandum. Abu, Abon, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakat dan Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka trok bak teumpat nyoe. Dan istimewa pula kepada unsur Muspika, Bapak Camat geutanyoe, beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, dan penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe. Tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat lam gampông nyoe. Imum mukim, hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, istimewa panitia dakwah dan seluruh jajarannya. Meunan cit nyang terakhir, penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, sebagaimana geusampaikan lé protokol, malam nyoe tanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulud. Walaupun tanyoe nyoe ka beuradu jadwal. Artinya beuradu jadwal pilkada tanyoe pi lam buleuen Maulud. Nyoe teungoh sibuk ngon meumiléh-meumiléh, sebagaimana ka lheueh geusampaikan Pak Camat nyang bék tampaki. Man kali nyoe soe talakée Teungku, meunyoe bak lôn, nyang peunteng nyang gét talakée bak Allah, beugeukirém peumimpin nyang jujur lé Allah. Sebab nyoe geuthat treb ka rindu teuh keu peumimpin gét nyan. Ya, teuma talakée bak Allah nyang meunyoe nyang gét kali nyoe neupiléh, ya Allah. Man meunyoe reuncana ineuk peungeuet kamoe lom kali nyoe, ya Allah, Teungku nyan pulang bak droeneuh, ya Allah, sigoe. Dan beuneupeuleumah dali sigoe, ya Allah, ipeungeuet kamoe sabe-sabe, ya Allah. Teuma gunci jih meunoe sagai. Nyoe bék lôn peugah, nyoe hana peugah keu masalah caleg. Teuma lôn meupeugah meunoe. Ubé nyang kana pakon geutanyoe hantom geukirém nyang gét lé Allah. Rupanya gunci jih bak tanyoe, bak masyarakat. Allah geujanji dalam Quran, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama. Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Nyoe janji Tuhan. Lau anna. Jadi bahasa ureuëng beuet nyoe teugeumulai ngon lau, Tuhan nyoe payah meureumpok. Jareueng, langka. "Lau anna ahlal qura amanu," kheun Tuhan. Jikalau na saboh-saboh pulau, saboh-saboh wilayah, saboh-saboh daerah, neupeugah lé Allah, "Amanu," mereka beriman. Lagée tanyoe nyoe kan ka tameuiman. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, ka meuiman. Tapi ék meumada ngon meuiman nyan? Han. Geutamah Tuhan, "Wattaqau," beutakwa lom. Nyan, puta beutakwa geutanyoe beutapeubuet lagée geuyue lé Allah. Nyan meunyoe ka tameuiman dan tameutakwa geutanyoe, Allah geujanji keupada geutanyoe, "La fatahna," sungguh Kami bukakan, kheun Tuhan, "barakatim minas sama," beureukat di langét. Teuhah pintoe langét treun rahmat keu geutanyoe. Alheuh nyan meunyoe ka geubuka pintoe langét, geubuka rezeki di bumoe lé Allah. Tapi bak ujong jih geujanji Tuhan, "Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Meunyoe ka sulet, kheun Tuhan, ka peungeut lôn, kheun Tuhan, nyan ka preh azeub lôn, bima kanu yaksibun, puta nyang ka kausahakan. Meunyoe meunan Allah han geukirém peumimpin gét keu geutanyoe meunyoe tanyoe hana gét. Nyan gunci sagai. Pakon cit takalon Brunei Darussalam nanggroe ubé ôk minyeuk, ubé teut minyeuk. Nanggroe ubeuet karu meusigoe hantom. Meunyoe keu kaya, kaya that Hasanul Bolkiah di Brunei Darussalam. Hasanul Bolkiah moto mantong méuh, deukeu na moto dari méuh. Teumasok ureuëng nyang teukaya di dunia Hasanul Bolkiah. Tapi hantom tadeungoe Brunei Darussalam pernah teujadi demo. Di Brunei Darussalam hantom pernah jituntut presiden mundur atau raja mundur. Nyan neukalon, rupanya masyarakat gét. Geutanyoe di Aceh uroe nyoe han geukirém peumimpin gét, i Tuhan pakon han kirém, tanyoe hana gét. Ijih meunoe cuntoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Tabeudôh malam nyoe ramé-ramé, tabeudôh tajak bak dayah u Samalanga meusi. Samalanga atau bak Abu Kuta Krueng. Nyan takalon teuk bak dayah Abu Kuta Krueng geuthat jai teungku-teungku inan. Na teungku nyang ka glah limong, ka glah nam, ka glah tujoh, ka glah 10, ka glah 12, na nyang ka abéh glah, ka geuduek droe gata rak. Hana lé glah. Ija ridak dua ôn sapo ka bak takue ngon bak ulée meuputa. Beudôh teungku-teungku nyan mandum geutamong lam meuseujid keuneuk seumayang. Watée keuneuk seumayang, rupanya ka siab mandum, geubeudôh Abu Kuta Krueng teungku geutamong Abu lam meuseujid. Lôn tanyong bak droeneuh, nyan dubnan jai teungku-teungku bak dayah Abu Kuta Krueng. Meunyoe geutamong Abu Kuta Krueng lam meuseujid, kira-kira soe dong imum? Ék mungken teungku laén geujeuet dong imum? Geujeuet? Meusi reutak lôn, lôn jak keunan, ideh bak brodeh payah kudong. Ideh bak aneuk reunyeun payah kudong. Pakon ramé that teungku-teungku laén. Tapi teungku laén pih han geujeuet dong keu imum, pakon? Rupanya di antara ureuëng-ureuëng saleh, na nyang leubeh saleh lam kawan. Abu Kuta. Meunyoe meunan gobnyan tayue dong keu nyan. Meunyoe tanyoe gét teungku, ureuëng nyang leubeh gét tapeuduek keu peumimpin. Nyan gunci. Meusi tanyoe gét mandum di Aceh nyoe, pasti tapiléh ureuëng gét. Meunyoe tanyoe ureuëng carang, pasti ureuëng carang nyang leubeh carang bak tanyoe tayue dong ukeue. Pakon uroe nyoe tapiléh peumimpin bangai, tanyoe pih sadub ngon peumimpin nyan. Hai satu tambah satu 11 nyoe. Nyan na cit gét lom, satu tambah satu 11, nyang gura satu tambah satu minggu thot. Aci neueu contoh nyang paleng toe beuh. Tabeudôh tanyoe, nyoe lakée meuáh contoh bak kan. Tabeudôh tanyoe ureuëng gampông meu nyoe. Tajak u laôt. Taék lam bot pukat langga. Padum droe lôt lam pukat langga? Lôt 30. 30 droe lam pukat langga. Ban taék 30 di pukat langga, lam bot pukat langga, tajak u laôt. 3 minggu ka i laôt. Eungkot hana rôh. Dudoe kheun sidroe ureuëng lam kawan, "Hai, ka 3 minggu i laôt hana rôh eungkot. Meunyoe meunan jak taseumayang, ya. Beuyak teuh taseumayang." Pakat seumayang, tueng ie seumayang, mandum ban 30 ka tatueng ie seumayang. Lôn tanyong bak droeneuh, ék mungken tatelepon Teungku Imum i gampông tayue jak u laôt tayue dong imum? Mungken? Ék mungken tayue jak Abu Kuta Krueng geudeh u laôt tayue dong imum? Ahan. Meunyoe meunan sabe-sabe hana seumayang teuh nyan pasti meutulak-tulak dong imum. Kadang kah keu imum. Tho sidroe teuk ikai luweue hana paih. Padahai luweue watée isôk paih, watée yue dong imum ka hana paih luweue peugah. Kadang kah sidroe teuk, iroe ku han paih, hanjeuet ku Fatihah. Kadang kah, nyan meunyoe tayue dong pawang, meusi pawang bot nyan. Pawang, neudong droeneuh keu imum. Iseuôt lé pawang, kutrom keu lam ie teuh. Nyang kawoe ngon tapak u darat keudeh. Padahai tayue dong jih keu peumimpin, tapi tanyoe lakée trom. Meunyoe meunan meutulak-tulak teuh kadang ju, kadang ju, kadang hai. Rupanya dong teuk cap dong sidroe. Idong ju jih, jih nyang dong nyan pi Fatihah hana rôh cit. Cara tueng ie seumayang hana rôh cit. Pakon? Hasil kon pemilihan, tapi hasil tulak-tulak. Hasil tulak-tulak, tulak kajak ju kah, kajak ju kah, kajak. Bék ya keuna kée likot, ilikot. Nyoe tanyoe ka meunan ureuëng nyoe. Kajak ju bék ya keuna kée likot. Nyan watée plueng awai-awai likot plueng. Nya kan? Ah, ujong geudong juga nyang keu imum, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, geupaleng brung mi beudôh eungkot. Nyang geukheun lé Teungku Imum nyang dong nyan, "Hai kapap ma keu katiek pukat laju bagah." Iseuôt lé awak likot, "Kami na hinan kah imum kutrom kakah lam pukat." Nyan, neukalon. Soe awai phon teumeunak? Nyang awai teumeunak phon soe? Teungku Imum. Teududoe teunak Teungku Imum. Nyang keu meunan tanyoe royok. Tatulak jih keu peumimpin, iteunak tanyoe lé phon. Alèh nyan meudurong meutateunak jih meusalop teumeunak. Jadi pakon han geukirém peumimpin gét, sabe-sabe hana gét teuh. Nyoe kon hana gét ureuëng jak u laôt, biasalah enteuk kapreh lôn lom bak jalan. Sapeue han jeuet tapeugah lé di Aceh nyoe. Nyan si lagèe nyoe kan na ureuëng peuék bak HP nyan ikoh tang nyan, nyan pasti beubiet lôn ikoh. Ikoh ipeuék bak TikTok, meujiteunak teuk lôn lom lé ureuëng. Nyang keu nyan buet. Sapeue han jeuet tapeugah lé, di ureuëng peuék pih ikoh, bah bak tang nyan ikoh. Ya, meunan. Inan edi, ijih peuntang nyan itamong péng. Jih mita péng, droe kumeuramah. Hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan, gunci jih adalah geutanyoe beugét, insya Allah geukirém lé Allah peumimpin gét. Tanyoe piléh peumimpin saban geutanyoe meukawen. Aci neukalon ureuëng meukawen, nyoe lah inong-inong nyang ka na aneuk, nyoe kan ci neukalon. Neukalon ateueh lakoe droeneuh maséng-maséng. Bék neueu ateueh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Aci takalon lakoe droe teuh maséng-maséng, Allah geukirém lakoe keu geutanyoe meunurot tanyoe. Meusi tanyoe lakée meuáh ureuëng beuet, tanyoe ureuëng beuet pasti meurumpok lakoe sabe-sabe beuet. Kadang cit gurée teuh meurumpok. Bak seumeubeuet-seumeubeuet malam nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb, geutanyoe nyan hai basa ureuëng beuet nahu kan. In huruf syarat ngon peue tajaweueb. Jaweueb lé Abla Radeh han inong ngon pha teungku. Ah, meunyoe meunan, meunyoe kah kajaweueb ngon pha, lôn pih jaweueb ngon pha. Meunyoe meunan tapopok-popok pha aju keu. Meunyoe meunan teungku sabe teungku meukawen. Nyang na sikula lam kawan sineuk sabe-sabe sikula meukawen. Nyang inong bak Polindes tinggai, lakoe bak Kapolsek. Peurumoh bak kanto camat, lakoe guru bak SMP. Le meunan kan? Lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat i rumoh. Lakoe tukang tulak moto muu, peurumoh seumula i likot. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat geumeukawen. Artis ngon artis meukawen. Ureuëng kaya, sabe-sabe kaya geumeukawen. Nyang habéh gura lakée meuáh, ureuëng geumadée, sabe-sabe geumadée geumeukawen. Ya kan? Umumnya nyoe kon tahina, tapi meunan geupeugah lé Allah. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan tanyoe ukeue beugét. Ya, meunyoe jeuet ukeue kan, bék lé nan deungoe nyoe. Droeneuh na nyang ba aneuk miet neupeuseungab. Nyoe lé peue pané pasukan lé dum nyoe. Oh, nyoe ka kisah lom bak teuk. Ka, mi eus. Droeneuh nyang na ba aneuk miet neupeuseungab aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik hai tem seungab, neucok neugiduek. Pané maté, manok saboh-saboh mumpung giduek aneuk hana maté. Jadi Allah Taala le meunan geupeugét lé Tuhan. Ya, meunyoe tanyoe gét, insya Allah kira ureuëng gét. Nyang keumeunoe Pak Camat ke? Ha, nyoe lôn peugah bacut bak Pak Camat. Pak Camat nyoe ureuëng chik lôn tuan. Nyoe teuk pemilihan, watée keuneuk pemilihan, bila peureulée meudua malam teuk sigohlom pemilihan, tapeugét instruksi lam gampông, bila peureulée baca Yasin ramé-ramé. Baca Yasin meudua malam. Talakée bak Allah mandum beukirém lé Allah peumimpin nyang gét. Bék lé peumimpin peungeut-peungeut. Bék na reuncana lagée awai uroe jih nyoe peugét jalan tol i langét. I langét peugét jalan tol. Hai Ma'ruf Amin jameun kan? Kena pigi iping inoe peugét jalan tol di langét. Rupanya sampai inoe hat hana lé-lé. Ya, nyoe na reuncana lom keuneuk cét langét, oh. Bukai lé, kon nyan taneuk peugah. Jadi malam nyoe taulang keulayi mantong masalah Maulid Nabi. Jadi malam nyoe tapeugah lom ceurita Maulud. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai Teungku, peue that neupeugah that-that seuôt?" Rupanya meunoe jih, malam nyoe tapeuingat ureuëng nyang ka tingat. Nyang hai tem tingat, adak tapeuingat that hai tem. Maka meunyoe bahasa watée tacas lagée tacas HP na neueupluek, taculok cas keudeh cok bak bintéh, bak listrik, nyoe hinoe bak alat nyoe beuna alat ngon tampong apui. Maka apui hideh itamong keunoe, pakon na alat ngon tampong apui, ngon drop apui. Tapi meunyoe taculok cok nyan, syab taculok bak bintéh, ujong taloe taculok lam plôk rukok, nyan hana peue tapreh, hai tamong apui. Na muphom nyan? Tapeuingat ureuëng nyang ka tingat, kadang-kadang ka tuwoe, supaya ngat tingat keulayi. Maka Allah Taala ci neukalon, sang-sang tapike tanyoe keupeue tapeuingat ureuëng ka tingat. Allah Taala sabe-sabe geupeuingat ureuëng nyang ka tingat. Dalam Quran meunyoe talop Teungku le that-that Allah geuhôi ureuëng meuiman. Geupeuingat ureuëng meuiman. Nyang seubeunarnya meunurot geutanyoe dak meudeh nyang peureulée peuingat keu ureuëng kafé Teungku. Kafé nyang peureulée tapeuingat. Tapi kon, ci neukalon dalam Quran Allah geupeuingat ureuëng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu aqimis shalah." Hai ureuëng meuiman, ka seumayang. Ureuëng meuiman geupeuingat Tuhan. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Hai ureuëng meuiman, ka puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureuëng meuiman, ka lôb lam Islam beuseumpurna. Ci neueu sabe geupeuingat ureuëng meuiman. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng meuiman, ka jaga droe dan keuluwarga daripada apui nuraka. "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Hai ureuëng meuiman, ka pajoh nyang gét, wa'malus shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Jadi peringatan Allah umumnya lam Quran keu ureuëng meuiman. Ni that-that Allah nyang geupeuingat, "Ya ayyuhal kafirun," hai kafé. Ya ayuhan nas na geuhôi Tuhan. Ya ayuhan nas, hai manusia. Tapi nyang geuhôi kafé, adak meudeh kan keu kafé nyang peureulée peuingat. Rupanya tapeuingat ureuëng nyang ka teuingat. Tapeugah ceurita Maulud keu ureuëng nyang tem khanduri Maulud. Nyang han tem khanduri Maulud siribée alasan geumita, teutab geuhnyan han geutem khanduri. Geutanyong bak tanyoe na ayat Quran nyang yue khanduri Maulud, na hadis nyang khanduri Maulud, adak tapeugah alasan geuseuôt lé geuhnyan, Nabi hana geuyue khanduri Maulud. Rupanya gobnyan kon dali, tatanyong ubak gobnyan, toh dali han geubi khanduri Maulud. Gobnyan pih hana dali. Watée hana dali, peue cit droeneuh han jeuet khanduri Maulud. Hom, pokok jih han jeuet geuseuôt. Rupanya dali nyang kuat bak gobnyan cit teusét bak ma geuh kon kriek geuh. Nyan takat. Jadi ureuëng nyang ka han tem teuingat nyan beurangkapeue tapeugah. Aci neukalon kan bak HP kan, neukalon bak HP. Ipeuék dakwah-dakwah kamoe dum bak HP, watée ipeuék dakwah nyan, tapeugah ata gét, ikomen lé ureuëng nyang kon-kon. Beungéh. Rupanya hana peue peugah lé keu jih nyan. Maka nyang paleng yo teuh Allah meunoe geupeugah lam Quran, "Khatamallahu ala qulubihim." Allah na nyang ka geutôp pintoe até ureuëng. Nyan hana peue peugah lé keu ureuëng nyan. Geutôp pintoe até, "Wa ala sam'ihim wa ala absarihim." Geugunci até Tuhan, geutôp punyueng Tuhan, geutôp mata. Nyan hana peue peugah lé. Maka keu ureuëng kafé peue geukheun Tuhan, "Innal ladzina kafaru sawaun." Sesungguhnya kafé kheun Tuhan. Meunyoe jih ka kafé, meunyoe dalam tafsir geuboh contoh Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan awaknyan nyan, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan. Saban, kafé nyan saban. Peue saban. "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Boh na tabi naseuhat atawa hana, bak ujong jih la yu'mi, hana meuiman. Beutabi naseuhat that ujong han meuiman. Nyoe ka troh masa lagée uroe nyoe neukalon. Na ureuëng taneuk naseuhat, keu soe taneuk naseuhat? Pak Camat, tanyoe geupeugah lé Pak Camat masalah Honda keunan idrop nyang model knalpot blong. Teusu Honda nyan. Di Jawa ipeugét lé polisi lheueh idrop, icok aneuk manyak nyan ipeuduek bak knalpot, ipeuudép igas. Bum, bum, bum. Tapi lagée that cit lah. Judi online na Pak Camat peugah tanyoe. Nyan macam ipeugét. Tapi meunyoe tanyoe jiwa peunjudi beurangkapeue jeuet teutap judi lah ulée. Han gadôh. Ureuëng meunyoe ka iduek jiwa judi, macam jeuet keu judi. Hana online meunan online laén. Hana online bak HP, mak nok meulot imeujudi. Imeu'en bola futsal, poh 4 malam jipiôh, Teungku, imeujudi. Imeu'en badminton malam, ikeue meulasah imeu'en badminton. Imeujudi. Ipeugah, hana meujudi Teungku. Peue cit, bayeue-bayeue ié sagai, nyang keu nyan judi hai lempap. Bayeue-bayeue ié nyan judi. Bayeue-bayeue bola jih cit. Ikeue meulasah imeujudi. Rupanya meunyoe jiwa judi, moto jak bak jalan jeuet keu judi. Tanyong nyoe Kurnia, hati teumong Kurnia. BL padum teumong. Nyan trok bak BL moto gob tingat. Nyan ni kala. Saban lagée meunoe lakée meu'ah contoh. Meunyoe lam dua kolor saja lam ulée. Nyan ureuëng model nyan teugeudi ipok moto, pum ipok lé moto, jigilha ulée-ulée, beureutoh ulée, nyan kon utak lam ulée. Jata peuriksa, dua kolor lam ulée. Hana tatu'oh peugét lé nyan lam jiwa jih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neukalon deuh Allah geupeuingat. Padahai lagée contoh meunoe neukalon. Allah geupeuingat ureuëng nyang meuiman. Allah geupeugét macam-macam dalam dunia nyoe, teumasok geupeugét makhluk. Geutanyoe di gampông meunyoe nyang na taturi gajah sagai kan? Gajah ilée. Seuôt aneuk miet muda, "Hai Teungku, gajah hana rayeuk Teungku, pakon leubeh rayeuk dinosaurus." Dinosaurus nyan na dalam hayalan, na dalam, peue takheun, imajinasi ureuëng, tapi hana dalam keunyataan. Nyang neueu langsong na dinosaurus. Di gampông meu na dinosaurus. Nyang na keu Dina Mariana sagai. Nyan ata hayalan kan? Hana meutatujan pi peugah ratusan ribu tahun yang sudah terjadi. Saban lagèe meu'ah kan? Saban lagèe kejadian COVID uroe nyan kan? COVID ipeugah na virus kan? Ha, virus nyan, kiban virus nyan, tatanyong bak doktor, hai na itu'oh peugah doktor. Sampai lôn kalon ipeugah di spanduk bak jalan, "Hati-hati virus, jangan lupa pakai masker," ipeugah gamba virus lagèe boh aneuk geurundong ban lheueh teupajoh keunan. Ha, berarti virus hi aneuk geurundong ju keudeh. Nyan meunyoe uroe nyan kon tapeugah, nyan idrop teuh. Ka? Ha, ci neukalon, Allah geupeugét gajah. Gajah nyoe makhluk nyang rayeuk geupeugét Tuhan. Alèh nyan geupeugét makhluk nyang paleng ubeuet lé Allah, leubeng bahasa tanyoe. Leubeng, meunyoe bahasa kedoktoran kumeun, na di miyueb kumeun nyang paleng halôh sagai tanyoe virus ikheun. Tapi tanyoe bèk tapeugah keu virus ngon kumeun, leubeng laju nyang biasa geukheun lé ureueng Aceh, leubeng. Nyan leubeng ka cukôp ubeuet, gajah ubé raya. Nyoe dua boh keulompok manusia kalon. Nyang peurtama dikalon lé ureueng kafé. Watèe ieu lé ureueng kafé, peue jikheun lé ureueng kafé? I Tuhan, nyang kheun kafé. Di Tuhan nyan geupeugét gajah cukôp le manfaat. Moto rhot lam lueng tayue beuet bak gajah. Kayèe raya-raya lam glé tayue tarek bak gajah. Jadi barang-barang brat nyoe le jeuet ikeureuja lé gajah, artinya kheun kafé, gajah nyoe le manfaat keu ureueng. Kheun kafé. Nyang keudua, keumeun geupeugét Tuhan. Nyang keupeue kheun kafé? Keupeue geupeugét keumeun lé Tuhan? Keumeun nyan halôh that-that. Bèk an tanyoe tarek honda rhot lam lueng, aneuk manok rhot lam lhok han ék tarek. Meunyoe meunan Tuhan hana buet geupeugét keumeun. Nyan ikheun lé kafé, hana buet Tuhan. Nyan, i Tuhan peue nyang geupeugét, Allah peue nyang geupeugét nyan tidak luput daripada hikmah. Mandum na hikmah. I tanyoe ureueng meuiman kon meunan cara kalon. Tanyoe ureueng meuiman ci neueu cara kalon, i tanyoe kon hanya na mata ulèe, tapi tanyoe na mata até bak iduek ileumèe. Nyoe ngon até nyoe ci takalon ngon ileumèe. Tanyoe ureueng meuiman meunoe cara kalon. Allah geupeugét gajah meunurot tanyoe ilèe, meunurot tanyoe hana aneh gajah. Pakon? Seubab gajah nyan rayeuk, peue nyang na bak gajah rayeuk-rayeuk. Ulèe gajah geupeugét Tuhan ubé dispenser. Aneuk mata gajah sineuk-neuk ubé sentè dua batré. Geupeugét babah gajah ubé amak siet paya. Alèh nyan geupeugét pha gajah ubé taméh meulasa. Até gajah ubé yong ma. Geupeugét lambung ubé dispenser, ubé magicom. Geupeugét rahim gajah bak iduek aneuk gajah lam pruet gajah ubé kulkas dua pintoe. Meunyoe meunan ata raya-raya nyan seucara akai geutanyoe hana susah bak peugét, pakon ata raya-raya. I tanyoe kon keu gajah nyang meupikeran teuh, nyang leubeh meupikeran teuh keu leubeng. Allah geupeugét leubeng nyan peue nyang na bak leubeng na bak tanyoe. Leubeng na mata, tanyoe na mata. Leubeng na babah, tanyoe na babah. Leubeng na até, tanyoe na até. Leubeng na jantong, tanyoe na jantong. Leubeng na ginjal, tanyoe na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe na rahim, leubeng pih na rahim. Nyang abéh gura, tanyoe tameuaneuk leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. Sehingga na ureueng di gampông meu nyang aneh, rumoh ubé raya, moto ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan, mangka le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keudeh dua. Meunyoe meunan i tanyoe nyang meupikeran teuh keu leubeng. Andai kata Allah geupeupisah, geucok até geupeuduek laén, até leubeng, jantong geupeuduek laén, ginjal geupeuduek laén, geupinah-pinah Tuhan, geukheun bak sidroe dokto nyang ka ahli, aci pasang di at lagèe tu. Aci pasang beu udép keulayi. Hanjeuet tapasang gu. I tanyoe meuta-eu mantong susah teuh. Kiban cara Allah geupeugét udép dan berkembang biak meuaneuk. Meunyoe meunan iteubiet surah bak geutanyoe saboh, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Allah kuasa di atas tiap nyan ka tateupeue Allah hebat. Meunyoe meunan teungku Allah peue nyang geupeugét nyoe untuk meutamah iman ureueng nyang ka meuinong droeneuh. Nyang ka meuiman. Meunyoe meunan Tapeugét peringatan Maulud malam nyoe, supaya geutanyoe nyang tem khanduri Maulud nyoe beumeutamah-tamah yakin teuh, adak jeuet bék tapiôh-piôh Maulud nyoe sampai maté geutanyoe beuna sabe geubi umu panyang lé Allah beuék takhanduri Maulud. Ya, ka nyoe lôn keumeung cerita keu Maulud. Pakon taperingati Maulud nyoe? Dalam donya nyoe na uroe siuroe nyang paleng gét. Mulai phon jeuet donya sampai kiamat donya, na uroe siuroe nyang paleng gét. Peue uroe nyang paleng gét? Adalah uroe lahé Nabi. Keusoe? Keusoe gét nyan? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit? Uroe nyang paleng gét keu Nabi adalah Isra dan Mi'raj. Pakon? Nabi neukalon Allah langsung ngon mata ulée. Jadi, kalon Allah nyan nikmat nyang luar biasa. Maka untuk Nabi pribadi, nyang paleng gét uroe Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Pakon tapeugét Maulud? Ci neukalon, bak Maulud nyoe rupanya meusapat ubena keubaikan. Ubena buet-buet gét ilop lam buleuen Maulud. Ci neukalon nyoe tamong ubena buet gét lam buleuen Maulud. Itanyoe khanduri Maulud hai mi watée khanduri gampông tanyoe ci neukalon. Beudôh sidroe ureuëng geubloe iték, geubloe manok, geubloe eungkot mangat-mangat, bloe udeueng macam-macam, dum tatagun di rumoh. Watée tatagun di rumoh, deuh tatagun mandum tapasoe lam rubeng. Inoe macam pasoe lam rubeng, kan? Hana. Lam dalam. Pokok jih ho nyang neupasoe gula umpang bijéh. Ha, deuh neupasoe mandum nyan neucok neuba meulasah, neuba meuseujid. Nyoe ata nyang tatagun nyoe, taba meuseujid, nyan ata nyan kuta geuboh na. Ha? Maulud. Ija. Khanduri. Tapi nama jih adalah seudeukah. Sebab watée taba keudéh meulasah ka hana pernah tatumpok-tumpok geukheun. Ngon 50 saboh geuh, 50, 50, 50 saboh tumpok, saboh tumpok. Nah, hana. Meunyoe meunan cok nyan mandum jok keu seudeukah. Na geuyue meuseudeukah dalam agama? Ha, kita kalon di lam Quran. Nyang keujeuet mi peugah lé ureuëng Maulud hana lam Quran, sineuk nyang tapeubuet nyan mandum na lam Quran. Meunyoe meunan lam Quran phon bak meurumpok ban tabeuet, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ureuëng-ureuëng meuiman keu Tuhan, ureuëng meuiman nyan alladzina yuqimunas shalah, ipeudong seumayang. Alheuh nyan wa mimma razaqna, peue nyang ka lheueh kamoe bi keu Tuhan. Ata nyang ka lheueh kamoe bi keu jih, razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Watée lheueh geubi Tuhan, ya, rupanya. Jadi, nyoe watée ka lheueh geubi Tuhan meuseudeukah. Nyan tanda ureuëng meuiman. Meunyoe meunan ba jok keu seudeukah ka na lam Quran saboh. Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau deungon seuteuguk air. Geuyue meuseudeukah walau saboh glah ie meunyoe basa lé. Keujeuet meunyoe trok ureuëng lakée seudeukah rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bi seudeukah waneuk." Ya, nyan geuteubiet kasok-kasok meunoe nyoe. Lakée meu'ah, hana poi. Nyang meunyoe geuteu'oh lé ureuëng lakée seudeukah geuteu'oh, manyang teu'oh nyan soe cit, kaméng. Seubeunarnya meunyoe taeu geupeugah Nabi han geubi tulak ureuëng lakée seudeukah walau bisyurbati ma'in. Meusti teukeudi hana sapeue na takheun bak ureuëng nyan, "Ho Teungku, lakée meu'ah Teungku meunyoe péng hana, ie neujieb, lôn cawoe ie dua neuk jeuet." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Uma hana peue bak lôn jieb ie bak keudè." Nyang keu taeu ju lam rumoh puta na. "Hai Teungku, nyang na bantai jeuet." Bantai leubeh, teubak na leubeh bantai tuha saboh. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Hana kupuwoe ku. Ka keu laén hana tueng ka keu." Nya, meunan. Rupanya mimma razaqna, peue nyang ka lheueh geubi Tuhan. Nyan yunfiqun. Maka neukheun lé Nabi meuseudeukah. Teuma di antara seudeukah-seudeukah nan teupeue seudeukah nyang paleng gét? Paleng gét seudeukah, nyang paleng meuhareuga seudeukah. Neukheun lé Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Ureuëng nyang na iéleumé geumeuseudeukah deungon iéleumé. Nyoe nyang cukup rayeuk pahala seudeukah. Maka na sidroe ureuëng geukheun, "I Teungku gadôh peugah-peugah seudeukah." Gobnyan hantom geumeuseudeukah, nyan salah. Pakon? Meuseudeukah peugah ngon iéleumé nyan leubeh yum daripada meuseudeukah deungon, maka meuseudeukah nyan nyang na iéleumé meuseudeukah ngon iéleumé. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ureuëng nyang na harta, "kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi," nyang na teunaga meuseudeukah ngon teunaga, nyang na pikeran geumeuseudeukah ngon, kiban cara seudeukah pikeran, bi pikeran nyang gét keu gob. Nya, bék pikeran pungo sabe-sabe jok gob. Nya, ata gob peugah han tapatéh, ata tanyoe peugah pih han jipatéh gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka sineuk sipeue nyang peurtama, meunyoe meunan lam buleuen Mulod na meuseudeukah. Nyang keudua, watée lheueh taba meulasah meuseujid nyan khanduri nyan, seudeukah nyan keu soe tajok? Keu soe? Na tom pernah neueu lheueh geutumpok-tumpok geukheun anggota dewan tamong ju dalam, pak camat tamong dalam, aneuk yatim jak lét pu geumeudum. Na tom keujadian meunan? Hana. Meunyoe meunan geubi seudeukah nyan keu aneuk yatim ngon fakir, na geuyue lam Quran. Nah, ci neueu teuk, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Na katusoe pendusta agama kheun Allah, pendusta agama nyan, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureuëng han tem bi makanan kepada fakir miskin. Adapun lam buleuen Mulod, cit tabi bu aneuk yatim dah. Bi bu fakir, adak meusangkira jeuet di Aceh meunoe tapeugét Mulod na. Sangkira jeuet. Itanyoe Mulod kon 4 buleuen kan? Bék lé nan deungoe. Bék hék jak trok keunoe peugah haba keudroe-droe. Bunoe peugah lé ureuëng jak ba siaran kaum muslimin muslimat teumalam kunjungilah dakwah Teungku Abdul Wahid nyang akan geubicarakan. Trok keunoe droeneuh pih peugah haba. Brat geuh nyan peugah haba ngon nyoe. Nyang gura kan susah gok-gok i sampéng, i gob ini deungoe lôn han jeuet gadôh deungoe gobnyan, habéh dakwah-dakwah ata gobnyan ni. Depu talong ni depu. Ka. Aci deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan mieu adak meusangkira jeuet kan? Sangkira jeuet. Nyang paih Mulod di Aceh, bék meusigoe tapeugét. Meusi saboh keucamatan, tapeugét instruksi Pak Camat kan, nyoe ide Pak Camat, meunyoe jeuet kan. Sang-sang meunoe, Mulod bak tanyoe kon 4 buleuen di Aceh. Itanyoe di Pidie 100 uroe Mulod nyoe kan. Ah, ci neukalon. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe takira keu buleuen, ka 4 buleuen. Sangkira tapeugét laju kan, 12 mulai bak 12 gampông nyoe, 13 gampông jih. Meusi padum boh na gampông lam keucamatan nyoe. Bék meusigoe. Hinoe gampông nyoe sigoe, hideh gampông jih lusa, lusa raya gampông jih. Meunan ju, nyan sang habéh-habéh Mulod bak nyoe. Ureuëng gasien meunyoe seumpat 4 buleuen lagée nyan ban 40 boh gampông, meusi na peugah nyoe padum ploh boh gampông na nyan mandum rata na. Meusi 4 buleuen kan 100 uroe, 100 uroe Mulod. Ma ureuëng gasien peudeueng ma, u laôt bot-bot tarék u darat. Peue takara i laôt empat i darat dui beudôh eungkot. Awak tarék RBT hana lé tarék RBT tanyong singoh pat lom Mulod, inoe, inan, di gampông nyan, lusa pat, meunan. Ratang ku. Itanyoe roh meusigoe kadang meusi bak 12, gampông nyoe 12, rata gampông jih 12. Ineuk teuk di ureuëng gasien nyang jak ngon itangen. Ka geulhat lam plastik bak seutang itangen. Aneuk nyang geuwoe keunan gampông nyan inan pi Mulod geupiôh lom inan, inan pi ka meuteumé saboh umpang teuk geulhat lam seutang itangen. Rupanya inan nyang gura teuta-eu seutang itangen ka payah lah beusoe laén sikrét. Teuh geupasoe lam kulkas nyan 5 uroe na peue pajoh that-that thot, ya kan? Tapi sangkira tapeugah teuh bunoe bergilir, lôn tuan rata, oh, ma cukup mudah ureuëng-ureuëng gasien. Nyan, meunyoe meunan bi bu aneuk yatim, bi bu fakir, na lam kuru, nyan, lam buleuen Mulod na keubaikan. Peue lom? Watée tapeugét Mulod, tahôi aneuk miet dayah. Tayue meudike. Nyoe hinoe talo tanyoe Pidie lakée meu'ah. Ilôn kan meunyoe i luwa, jeuet neueu, meusi luwa ideh Aceh Utara lôn peugah, tapi lôn peugah keu Pidie tu. Lôn peugah Pidie hayeue that Mulod. Cuman na sipeue talo tanyoe, sabab nyoe tapeugét perbandingan. Tabandeng geutanyoe ngon Aceh Selatan. Na neueu bak HP Aceh Selatan ni meudike? Aneuk muda ban saboh gampông ngon ureuëng tuha meudike rab saboh gampông. Nyan talo tanyoe. Itanyoe uroe nyoe kon. Beudôh hai aneuk miet dayah mulai beungoh imeudike awaknyan sampai poh 12. Watèe dudoe barô trok geutanyoe tuha, awaknyan seumeuseut geutanyoe keumeukôb. Geutanyoe trok tinggai ron-ron lam plastik, beudôh jak woe. Aci ukeue tapeugét lagèe nyan. Jak ju aneuk muda mandum duek meudike mandum, oh ma jibeudôh seumangat teuh. Bila peureulèe lheueh meuseulaweuet, meuseulaweuet barô tapajoh khauri beusama leubeh bak nyan barô tacok, kok mantap, ya kan? Ya. Bak tanyoe le nyang model-model lagèe lôn peugah bunoe, jak mantong wét-wét keunan hana phom urosan, habéh nyan paih khauri trok keu nyan. Hai kon mandum, kan? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tahôi aneuk miet tayue meuseulaweuet. Ibeudôh aneuk miet meudike na meuseulaweuet. Hai, meuseulaweuet na geuyue lé Allah. Hana saboh ibadah nyang Allah tageuyue keu ureueng Allah geupeubuet. Hana, keucuali tok saboh. Allah geuyue seumayang keu ureueng, tapi Allah Taala hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana geupuasa. Allah geuyue tanyoe boh jakeuet, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak u haji tanyoe, Allah Taala hana geujak u haji teungku. Tapi nyang aneh sipeue, watèe lheueh geupeubuet keudroe barô geuyue keu tanyoe. Puta meuseulaweuet. Awai Allah Taala meuseulaweuet keu Nabi nyoe. Maka geukheun di dalam ayat Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi." Hai ureueng meuiman, meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Awai Allah peubuet, barô geuyue peubuet bak gata. Meunyoe meunan hebat that seulaweuet. Hebat that seulaweuet. Maka lam buleuen Maulud na seulaweuet cukup luar biasa. Ha, meunyoe meunan ibadah seulaweuet mieu pasti geuteurimong lé Allah. Ibadah laén meusi seumayang, nyan golom teuntèe geuteurimong lé Tuhan. Pakon? Na syarat-syarat. Syarat tui seumayang beubeutôi, tôp aurat, bacaan macam tu, nyan, meunyoe beusép syarat barô geutueng. Tapi bak meuseulaweuet pane syarat-syarat droeneuh. Na ie seumayang tameuseulaweuet pih jeuet, adak hana ie seumayang pih jeuet, beurangkacan jeuet. Nya, meunyoe meunan ibadah seulaweuet nyoe pasti geutueng lé Allah, tapi na syarat bèk ôk sagai, teubaca beurôh. Teubaca beurôh, ya. Sebab na ureueng teubaca seulaweuet meunoe ci neukalon. Jameun di Pidie nyoe kan, lôn trép that-that ka lôn dakwah di Pidie. Trép that-that ka. Maka di Pidie nyoe lôn rata gampông lôn tupat. Insya Allah lôn tupat. Bak-bak nyang hana tupat droeneuh kadang lôn tupat lôn. Di Pidie, manyak kukon dan lôn na cara lôn di Pidie. Meunyoe neujak pat lewat Pantai Raja, bak ulèe tutu Pantai Raja, neuwét uneuen bak binéh laôt nyan, Engku Haji Nadar nyan, nyan syedara lôn. Nyoe, neutanyong bak Engku Haji Nadar nyoe. Nah, ka, nyang lôn meupeugah keu nyan, keu lôn bangga-bangga nyan lôn peugah nyoe. Ka, nyang lôn keumeupeugah bunoe. Di Pidie jameun meusi seulaweuet kan, lagèe bunoe seulaweuet, atai na dakwah seulaweuet. Nyan nyang baca seulaweuet jameun geuék ju Teungku Imum. Teungku Imum, bila peureulèe geuchik ék jameun, geuék Teungku Imum ngon geuchik geudong laju geupeugah meunoe. Tabeudôh mandum tanyoe tameuseulaweuet, geutakat ju Teungku Imum, "Ya Nabi, salamun alaika, ya Rasul, salamun alaika, ya Habibu, salamun alaika, salawatullahi alaika." Aci neu bacaan jih roh mandum nyan, abéh roh. Ya, ya Nabi, salamun alaika. Trok keu. Ya Rasul, salamun alaika. Ureueng baca hinoe beutôi, ureueng nyang dong di miyueb geuseuôt, "Ya Nabi, salamun alaika." Nyan bandua meurumpok pahala, ureueng dong di wateuh meurumpok pahala, tanyoe nyang dong di miyueb meurumpok pahala. Uroe nyoe kan, lakèe meu'ah. Taundang awak meuseulaweuet hana ka tupat-tupat. Dijak keunoe dudoe yue dong dudoe. Pada saudara-saudara mandum, tadong mandum tanyoe tameuseulaweuet. Meucari di jih. Salatullah, salamullah, ala taha Rasulillah. Salatullah. Yue kheun bak tanyoe, han putôh urat pruet teuh. Ijih ka 6 buleuen ni latihan, ni tanyoe barô malam nyoe tameulai. That takarat ipo mudah teuh. Ureueng agam lheueh geudong kamoe-kamoe tuha, ureueng tak kamoe ngon Pak Camat. Pane meukarat lom ramai nyan. Ah, keu pamit sambot, hana teupeue seuôt, tacok rukok, pimpin rukok keudroe. Na pahala? Hana. Ya, ni kan. Alheuh nyan bak peutimang irama salah bacaan. Nyan pih han meurumpok pahala. Aci neudeungoe seulaweuet lawét nyoe nyang ka seuring takheun-kheun, tapi tuwoe dah hana tapeurhati. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyan salah. Nyan hana meurumpok pahala. Nan tupat salah. Hana, puji deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Nyang ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyang salah. Alaihi wasallam. Padahai tulésan ci neu-eu tulésan nyoe keulai. Ain, lam, ya, ha, alaihi. Tapi watée baca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alai," alai, wasallam, hi hana, nyan hék meuseulaweuet hana hi, nyang keu nyan seulaweuet hana hi. Nyang beugak-gak awak meuseulaweuet. Ci tanyong bak ulama keulai. Nyoe talôn peugah, hana pahala nyan, hana meuho puho, hi nyan damir nyang keujeuet peunteng tabeuet. Ya, meunan. Jadi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, beuna hi. Ya. Ka? Meunyoe meunan hai mi meutuwah seulaweuet nyan, neukheun lé Nabi, "Sallu alayya walau kana ariyan." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau dalam keuadaan ria. Meuseulaweuet jeuet dak ria. Padahai amalan ria han geutueng lé Allah. Tapi bak meuseulaweuet saboh geutueng. Jeuet ria seulaweuet. Ria pat iduek lam hati, uma bangga tu watée tatarek, tingat teuh nyoe su lôn kôb lagak, tingat teuh meureumpok pahala. Tapi bak seumayang han. Sidroe ureueng geudong seumayang, "Allahu Akbar." Meugeupeuga-peuga teuh. "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Lam até tingat, geukôb lagak su lôn. Hana pahala. Hana pahala sebab gara-gara bak meuseulaweuet jeuet. Bak meuseulaweuet jeuet ria. Nyang keujeuet bak meuseulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Ci neukalon ureueng meuseulaweuet keu macam irama. Di geutanyoe tuha jameun reutak-reutak kamoe ngon Pak Camat jameun irama tuha awai. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Bergembira malam ini, bergembira. Mesti pakai irama nyan keu seulaweuet jeuet. Balaghal ula bika bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'um bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Mesti pakai irama nyan. Jeuet. Geuseuôt lé ureueng inong kamoe irama droe meuteungku, irama droe, irama jameun, indung, indung, kepala indung. Hujan di udi, di sini mendung, pulop nyan keu irama seulaweuet jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Jeuet meureumpok paha. Teuo aneuk muda, kamoe lagu India. Jeuet. Mangkiban teungku, akheun jukura. Sebab ilôn han jeuet lôn, han jeuet lôn, nyang lôn tiru-tiru lagu-lagu nyan jeuet. Na lôn meurunoe-meurunoe u that treb, ka saboh, ata jameun that pih jameun ata awai, masa muda Mithun Chakraborty. Na ikheun lé Mithun meunoe ikheun jameun, kana? Sawan ka mahina, ban ikari syur. Diara riju mirdil midil seban mana sibor. Nan teupeue makna? Cit takheun mahé mantong. Sawan ka mahina, kawen sama Cina. Faban ikari syur, mandi pagi pakai rinsor. Ai ngon Cina tameukawen, ngon rinso payah tamanok. Bèk meukleh tahi. Nyang peureulèe peugah kon keu nyan, irama nyan pulop bak meuseulaweuet jeuet, pakon jeuet mat. Makin bancara nunggu, sawan ka mahina. Nah, kan? Sallu kama sallu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari. Silakan. Meunyoe meunan beurangkapeue jih irama, asai beurôh meureumpok paha, tapi nyan khusus di luwa, lam seumayang lagèe kamoe tuléh. Hanjeuet. Hanjeuet bèk enteuk jak peutamong irama nyan bak meuseulaweuet lam seumayang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Hana meujan lheueh seumayang. Kah. Meunyoe meunan takira bak. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Al-jannatu, syurga, wa na'imuha, dan nikmat syurga nyan, liman yusalli wa yusallim alaih, geuseudiakan lé Allah keu ureuëng nyang tem. Meunyoe meunan ci neueu lam buleuen Maulud tapuwoe bak thot, na lam Maulud nyoe na meuseudeukah, na bi bu aneuk yatim, na ureuëng meuseulaweuet. Aleuh nyan peue lom lam Maulud? Na silaturahmi. Nyan nyang hayeue lom. Keujeuet teuh Maulud bak tanyoe undang gob-gob neukalon. Ka hantom na pernah keujadian jitipék pamflet ureuëng gampông laén bèk jak keunoe kamoe Maulud beuh. Hana, watèe peugöt Maulud gampông meu rupanya ureuëng-ureuëng sagoe geuhôi ka nyan. Ah, undang ureuëng bak sagoe. Ureuëng-ureuëng bak sagoe geuteubiet man bak teungoh cit awai lom geujak. Hai nyang bak sagoe geujak. Nyan ka taundang silaturahmi. Meunyoe meunan silaturahmi, bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh saudara. Meunyoe meunan ka na silaturahmi. Nyang keujeuet lôn peugah meunoe cukôp le keubaikan lam buleuen Maulud. Aleuh nyan peue lom Teungku? Taundang ureuëng-ureuëng malém, taundang ulama-ulama, taduek sajan gobnyan, tameusapat-sapat, tameumumat jaroe. "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Ureuëng nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe mumat deungon jaroe ngon lôn, kana ma'i fil jannah. Ureuëng nyan sajan lôn dalam syuru. Ureuëng mumat jaroe ngon ulama, nyang keujeuet teutrok ureuëng malém pakon ureuëng meurupah-rupah jak mumat jaroe ureuëng malém. Itanyoe teuh tajak hék tajok-jok jaroe meusidroe tan sotong. Teuh tabeuet jaroe tu ureuëng ibeuet jaroe lom lakèe tampa lôn nyoe. Rupanya ureuëng malém tajak rungkhom bak jaroe, tajak com bak jaroe. Rupanya mumat jaroe ngon ureuëng malém lagèe mumat jaroe ngon Nabi, peugah lé Nabi. Nyan neukalon. Julusu sa'atin indal ulama, taduek saboh watèe ngon ulama, tateumanyong agama lom ngon gobnyan. Nyan leubeh gèt daripada taibadat trok meu-70 thon. Meunyoe meunan hayeue that lam buleuen Maulud dumpeue na. Aleuh nyan peue lom na lam Maulud nyoe? Nyan nyang luar biasa lom. Bila peureulèe nyoe, nyoe keu jih mantong lôn meupeugah. Keu ukeue, mudah-mudahan. Ya, ho ketua pemuda kan. Nyoe pidie thang insya Allah ipeubuet lé awak nyoe. Ukeue tapeugöt kan, habéh tapeugöt nyan mandum lheueh ka khauri Maulud, bila peureulèe bèk peugöt dakwah ilèe. Dakwah dudoe tapeugöt. Puta cit tapeugöt Teungku, tapeugöt lomba ilèe. Lagèe 17 Agustus neukalon, 17 Agustus ka ipeugöt lomba. 17 Agustus main bola rak sibuleuen lam gampông. Peue 17 karab mupok, 17 sigoe teuk mantong bola. Abéh 17 tanyoe sineuk kalon na lomba macam-macam, lomba panjat pinang, nyan lomba-lomba nyang hanjeuet keubuet tu. Hanjeuet, nyang reuloh akhlak, reuloh adab, reuloh etikat. Lomba nyang kana sineuk kalon, lomba makan keurupuk bak rumoh sikula. Cok keurupuk lhat boh bak beuneung, yue pajoh bak aneuk miet sira deuek. Persis lagée kaméng pajoh ôn geureunok. Maka hana akhlak, hana adab. Nyan soe nyang peurtama nyang hana adab ku? Ureuëng nyang peugét lomba nyan hana adab. Geupeureuloh adab aneuk miet. Padahai nyan tapeurunoe bak aneuk miet, bék pajoh makanan rak wie, beupajoh makanan sira ngon jaroe uneuen, bék sira jak, beusira duek pajoh makanan. Nyoe mi kan? Ya, nyata nyang ka tareuloh. Trok bak ayat lomba lom ipeugét 17 Agustus, lomba puplueng-puplueng peurumoh kan? Na, tingku peurumoh puplueng. Nyan meunyoe roh geupuplueng peurumoh droe geuh ka jeuet. Meusti peurumoh gob geupuplueng hana balek lé bagi. Pat taneuk lapor? Jak lapor bak Kapolsek. Ikheun lé ureuëng nyan, lôn lomba bak. Man peujak hana peugisa lé, lewat lé deungon puplueng. Alèh nyan peue lom lomba, cit lomba nyang kana hanjeuet meukeurakaat pih. Puta lomba lom 17 Agustus. Lomba masôk karung kan? Tamong lam guni ya. Lôb lam guni plueng-plueng. Tanyoe Aceh nyoe hana puléh-puléh lé bangai. Até darurat militer lam guni pasoe. Enté keamanan hana pasoe, lôb keudroe cukup bangai. Ka jeuet teubiet lam guni hai bangai. Peue lomba lé nyan? Na meujeuet keu lomba. Lomba manjat pinang na ni. Manjat pinang. Ék bak pineung. Lheueh ikoh bak pineung, ikoh pucôk, jinyéh ngon halo iboh gumok, ngon glu keudeh. Jiikat deh, iwateuh deh, ayan dispenser, kipangen ubeut saboh kan. Bola ipeuduek inan, peuduek bendera siôn. Alèh nyan boh rambot ilat ya. Udah ék rak tikhan gampông ureuëng ék. Nyan watée ék pih geugilha bahô ngon. Gilha ék ateueh bahô ngon. Nyang gura watée karab trok, watée han trok leubeh uteuk, ateueh ulée ngon gilha. Dingon pih teun. Jeuet gilha bak ulée hana beungéh. Bak yak cok ayan. Tapi meunyoe teungku pih peugah, teungku-teungku itu nak ma ke teungku nyan geupeugah engke-engke. Kurang aja teungku nyang kawoe kata nyang bak ma ke. Kah hai ka deungoe kèe peugah ma kah ku galak keu kèe. Nyoe ka balak aku. Sapeue nyang peugah lé kah? Nyoe bit, nyan lagèe nyan jih, jih pakon hana soe komen, keupeue keunoe teuh kupeugah ngon gèt ngat mubah hanjeuet bak kah. Jih kalon. Bak pineung nyan ramé-ramé dudoe mat bak ngon hana pat ngon di ureueng ék ka geusuet bajèe-bajèe ngon ileue-ileue main bola geuh ék. Oh, watèe ureueng diyueb ideh ka meulipat aki hai geuteuk lé ka rhot, watèe rhot rupanya hana pat mumat, geumat bak ileue ngon. Main ileue-ileue main bola geumat. Masih rhot ngon ka tatarek ju ileue ngon. Igob HP dum bak jaroe. Makan buet suet ileue ngon lam kawan ramé. Ibak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Pucôk ka ikoh boh sikhan bak teubiet. Iboh pi boh pineung nyan teubiet. Ka jeuet piôh, ha, ka jeuet piôh dah. Ukeue tarubah mandum. Ha. Tarubah mandum nyan tapeugöt lomba nyang bermanfaat. Tapeugöt lomba nyang na pahala, nyang na manfaat keu ureueng. Puta lomba tapeugöt. Nya, ci deungoe ho ketua pemuda ka. Ho Pak Geuchik, Pak Camat, neupeugöt meunan ukeue Pak Camat. Mudah-mudahan beupanyang umu Pak Camat nyang neubi lé Allah. Ka, tapeugöt lomba, puta lomba. Nyang peurtama tapeugöt lomba azan. Nyang keu manfaat kan? Aneuk-aneuk muda nyoe mandum ikot lomba azan. Bila peureulèe enteuk tabi hadiah, karena aneuk muda nyang ikot tabi hadiah Honda saboh. Honda raya nyan keunan. Honda peue nyan nyang model teuta-ék nyang curup ateueh tangki nyan keunan. R15 nyan, pokok jih watèe ék curup ateueh tangki, teureubah ateueh aspal, baru curup ateueh aspal dua-dua. Nya Honda nyan jitabi saboh. Taeu teuk nyang juara sa nyang lagak azan bila peureulée tagaji khusus jih. Tajok péng 3 juta jih untuk azan mugrib di masjid. Leubeh-leubeh di masjid tanyoe, neukalon masjid Trienggadeng kok lagak masjid. Luar biasa masjid, lôn kalon saat nyoe tuléh Islamic Center. Nah, ureuëng geupiôh mandum inan macam, ureuëng-ureuëng meukat dum, ureuëng-ureuëng luwa teuh lewat, ureuëng-ureuëng Malaysia sigoe-goe geujak daerah tanyoe, awak Medan lewat, ipiôh bak masjid. Nyan taeu nyang lagak su nyan jih tayue azan mugrib, sebab ramé ureuëng deungoe. Enteuk taeu nyang lumboi dua, nyang kureueng gét bacut jih insya, sebab hana that lé ureuëng deungoe. Taeu nyang reuloh that azan jih suboh tayue. Na neukalon bak TV sithon nyang ka u likot, sithon nyang ka u likot sang, awak Meulaboh bék salah. Awak Meulaboh saboh jikot lomba azan di Arab. Lomba azan seluruh dunia ipeugét keunan. Awak Aceh meureumpok juara dua watée nyan, ya. Kenapa kan? Bak HP jih neutuléh nyan. Ya, ibi péng lé peumeurintah Arab, watée azan, imo awak Arab, nyang ban lagak su azan. Nyan ijok péng keu jih 3,7 miliar. 3,7 miliar sigoe azan di Arab. Nyan meunyoe inoe gampông nyoe, 300 boh reuloh meulasah han taneumon péng di nan. Taeu teuk, ya lagak su kan. Ya, nyan azan mugrib laju bak masjid binéh jalan nyan meucit bila peureulée nyang lagak-lagak su. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée tan pui beudôh. Bukan. Ilôn pane ék lôn meusu lom ka tiep malam. Mulai Maulud phon tan mulai sampai inoe han ni, buleuen 12 keudeh tapiôh. Pajak ék tameusu. Tapi lagée nyan tapeudong. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Teuta-eu teuh nyang kureueng lagak bacut, insya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyan ka udeb TV bak keudè, na peulé. Hana that soe deungoe lé. Nyang reuloh that suboh tapeudong. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe. Tajok péng 300 lé sibuleuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Man ka Teungku Imum sagai deungoe. Teungku Imum nyang na teungoh geutui seumayang, geumeusu Teungku Imum bak kulah. Eh! Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mieng bak jaroe, tuwoe roh iseuôt, ka tuwoe ku. Roh itanyong lom, man kukheun lom. Kutong Teungku Imum bèk lé. Roh ijih itanyong lom, kan kheun lom bijeuet. Kutong Teungku Imum bèk kameudawa bak mic. Bukai lé. Peugöt lomba-lomba azan. Nyan manfaat. Puta lomba lom peugöt. Nyoe ci deungoe, nyoe keu ukeue, persiapan keu ukeue. Bèk peugöt dakwah ilèe, peugöt lomba ilèe, lheueh mulod. Puta lomba lom, lomba tahfidz Quran. Hafai, cukup penting kat Aceh. Di Aceh penting that hafai Quran. Kali tak reuloh that ureueng baca Quran. Ngeri-ngeri teuh tadeungoe. Na ureueng baca Quran lagèe, ya Allah, Tuhanku. Lagèe tanda-tanda tsunami ni, lom. Hai alif lam mim meutuléh, na nyang baca alama. Alama baca. Ma geuseuôt lé ureueng nyoe, geukheun-kheun ureueng jih, lagèe nyan, lagèe nyan ka neuba syariat Islam. Nyang gura di ureueng baca nyoe pih hana roh jih. Neu-eu teuk di Jawa uroe nyoe, talo that-that nyoe ngon Jawa. Uroe jih kon takheun Aceh, Serambi Mekah, hebat that Aceh. Uroe nyoe hayeue di Jawa. Di Jawa ya hafai Quran, aneuk kalon ureueng buta teungku hafai Quran. Aneuk manyak reutak-reutak nyoe, Teungku, umu 6 thon, Teungku, uma ya hafai Quran, ukuran jeuet balek-balek. Dari hinoe jeuet keudeh baca, keudeh u, dari uneun wi, dari wi uneun, pat nyang talop jeuet. Sampai na ureueng peugah bak lôn, hayeue that, Teungku, umu 6 thon jihafai Quran. Man tanyoe Aceh pane that theun talo, eh? Meuseuri han tatem. Lôn kheun lôn, padum thon umu? 6 thon. Hana hayeue bak gampông kah, hayeue gampông lôn luba. Itanyong bak gampông droeneuh umu padum thon? Lôn tanyong bak kah padum thon? Umu 6 thon, Teungku, jihafai Quran. Ih, umu 6 thon jihafai Quran. Di gampông lôn, umu 60 thon han jeuet Fatihah. Engkah hayeue nyan lah. Dai geubaca Fatihah, ya gob likot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rak tatok likot, amin. Peugöt lomba hafai Quran. Bila peureulèe ukeue peugöt, bila peureulèe tahadu sigoe. Bèk gadoh peugah sabe keu aneuk miet, aneuk miet nyoe tabangkitkan, aneuk miet ngat seumangat, aneuk miet, aneuk miet seumangat ju, tanyoe yah hai ka patah seumangat tu. Bila peureulèe ukeue gabong sigoe ngon aneuk miet lawan ureueng tuha sigoe. Soe nyang talo, talo. Taeu teuk nyang jeuet hafai satu juz, tajok péng 1 juta. Dua juz, 2 juta. 30 juz Quran, 30 juta. Meurumpok tiket umrah. Nyang tuha-tuha meusiteungoh juz han jeuet geuh, tajok jus jeruk. Bèk taboh saka, beuleu boh limong masam ngak ciret geuh keudeh. Nyoe peugöt lomba. Bila peureulèe tapeugöt ureueng tuha nyoe lomba, cit ka tatu'oh ukuran uroe nyoe ka lheueh tadeungoe dum. Bila peureulèe ukeue lomba baca ayat, hafal ayat-ayat pendek mantong. Ureueng tuha bèk lé ayat panyang, ayat paneuk cit taeu jeuet geuh mantong. Bèk tapurôh Teungku Imum, geuh nyan cit ka, nyan ka lewat Teungku Imum, han mungken jeuet keu imum. Nyang hana jeuet-jeuet keu imum. Lomba tajutèh keulayi, lomba doa manoe junub mantong. Nyan tayue keulayi. Taeu na ureueng teugeumanoe junub sayang teuh. Ageudong bak mon ka tikhan uroe ka. Ie lam tima ka geumat, ie geukalon ateueh ie. Watèe geuneuk plè ie ka tuwoe geudoa. Allah. Allahu Rabbi. Ka tuwoe ku. That treb ka hantom keunong. Keu seulama uroe nyan seulama iék darah aku. Iék gula aku pane na ka hana lé keu that treb ka. Allah. Allahumma laka sumtu. Buka ka doa buka puasa bak mon. Peugah ukeue. Aneuk muda, aneuk muda lomba dalaé. Tapeuudép dalaé keulayi aneuk muda, eh. Lam gampông nyoe na dalaé? Udép, alhamdulillah, mantap nyoe na. Peuudép keulayi. Bila peureulèe peugöt pos-pos bak jalan, bak binéh jalan, tapeuduek mik beuraya malam tameudalaé keudroe. Meudalaé. Daerah lôn tuan awai uroe jih, awai uroe jih. Ah, nyan bak bulèe keudè, Teungku, peugöt bluko saboh. Peugöt lagèe balè. Nyan inan meudalaé aneuk muda malam Senin, nyan tiep malam Senin gabong ngon ureueng tuha. Nyan ubena keudè tôp mandum. Geutôp keudè, hana itôp keudè, na keudè saboh hana itôp, nyan singoh beungoh na peue seumeurah, Teungku, icok ék-ék leumo ilabô bak keudè mandum. Rupanya mandum ngak persatuan. Pakon ureueng han jeuet buka keudè, asai malam dalaé tôp mandum. Ureueng jak ba ie ngon jak meuseudeukah. Keunan dalaé aneuk muda ureueng tuha. Gabong. Trok ka teungoh malam, ka trok bak kasidah burdah. Ureueng-ureueng awai, ureueng-ureueng tuha na rôh lam kawan. Nyan ban ureueng jih jameun. Tarék kasidah burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Di ureueng tuha watèe kidam, pum, lam sagoe bintéh geuh. Imat lé aneuk muda, ipeubeudah lé aneuk muda, cuba, seumangat geuh, kidam. Abéh nyan meudoa, abéh meudoa meuseulaweuet, baru sama-sama pajoh kuah tu. Tuhè, nan teupeu tuhè. Tuha. Tuhé tuha, kuah nyang geutagun lé ureuëng tuha. Maka teuh tapajoh sabe-sabe tingat. Nyang tayue tagun bak aneuk dara kuah tuhé, jeuet keu kuah leumak. Meunyoe jeuet keu kuah leumak, alhamdulillah, jeuet kuah matang keureung, ho taneujak. Keu basa jameun tuhé tuha, uroe pagé, uroe siningoe, pagé kheun, uroe pagé. Kok lucu basa Aceh, canggih basa Aceh jameun. Lagée ureuëng Aceh kheun jameun, peue hana manyak, hana manyak, hana ka deungoe tut, tut, puta tut. Ci boh makna tut. Ci tuléh bak Google, ci biak sap, jeupeue. Tatuléh tut bak Google, teknologi ultra, hana keudeupu-deupu tuléh. Padahai kan basa Aceh tut. Nan teupeue tut? Ya, basa Aceh jameun kan ka singkat-singkat bahasa. Rupanya tut nyan TUT. T yang pertama tutoe. U yang kedua ureuëng, T tuha. Rupanya tut, tutoe ureuëng tuha. Nyang keujeuet kheun bak aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu. Ah, nyan dan nyak woe kaji kan deupeu tut Melayu. Ka peugét lomba dalai. Peue lomba lôn tapeugét Teungku? Lomba tajhid manyét. Cara seumanoe manyét. Cara peugafan manyét. Peunteng aneuk-aneuk muda. Sebab tanyoe mandua ka meuninggai. Ayah tanyoe meuninggai, abu chik tanyoe meuninggai, tanyoe meuninggai, aduen adoe tanyoe meuninggai. Beusanggop taseumanoe. Sebab na manyét lakée meuáh mieu. Nyan manyét tanyoe kon nyang leubeh utama seumanoe cit keuluwarga nyang peurtama. Keupeue geuyue seumanoe bak keuluwarga? Meusti meuninggai ayah, aneuk seumanoe. Sebab na manyét teungku nyang meureumpok aéb watée meuninggai. Na tuoh aéb. Na ureuëng watée tapeusuci han suci-suci, teubiet najih sabe-sabe. Ladom na ureuëng teubiet ék nyan khieng luar biasa. Han patéh nyang bak Teungku Imum. Alah Teungku Imum hana jeuet peugah, nyan cit geuyue sop mata-mata aéb lagée. Keucuali meureumpok nyang gét-gét nyan sunat peugah. Pasti ban tateumeung manyét bée wangi, harum, seunyum, alèh nyan meureuôh manyét, nyan sunat peugah bak gob. Hayeue that manyét si pulan tu, bée kok wangi. Ka lheueh kuseumanoe padahai kan hana kuboh sapeue, wangi that, nyan peugah bak gob. Tapi meunyoe aéb bék. Na ureuëng meureumpok, "Ya Allah, bée lagée bée WC, tacôm bée WC." Nyan bék peugah bak gob. Bék sampai jak ceurita lom, "Ubé na manyét ka kuseumanoe nyan nyang aneh that. Ukuran kuwoe rumoh kurah jaroe kuboh kupi-kupi mantong bée geunteuk jih." Hanjeuet peugah bak gob. Ya, maka meunyoe teukeudi keuluwarga nyang seumanoe hana mungken neuceurita bak gob. Nyang keujeuet beumampu. Ya, maka peurunoe nyan. Bila peureulée peugét lomba tajhid manyét. Alèh nyan peue lom, tanyoe inong, ureuëng inong ikot lomba. Lomba Yasin Fadilah. Na Yasin Fadilah inoe. Yasin Tahtim. Baca Yasin. Bila peureulée lomba baca Yasin beumeusigoe mandum. Taeun teuk beubék plek-plok na. Beusaré baca Yasin. Hanjeuet mat Yasin bak jaroe. Taeu beusampoe habéh enteuk ék beutôi. Sebab itanyoe meunoe sifeuet tanyoe nyoe lakée meuáh. Itanyoe yoh gadih-gadih, ha? Yoh gadih-gadih jameun mantong bak dayah, mantong ban-ban beuet mantong takreb, beuet bajuri, nyan rutin Yasin. Asai malam Jumat di dayah kana ya, Yasin. Rupanya teungoh tabeuet bajuri kana soe jak lakée, teuhi teumeubleh bacut. Ban kana ureuëng lakée ka meukawen, nyang gura lakoe pih kon ureuëng beuet. Teuma até seupôt pane lom Yasin nyoe kon bak kaphé iba. Ban ka iba bak kaphé, Islam kon tinggai ju. Sebab ureuëng inong lawét nyoe ka keunong kupi. Kreueh ureuëng inong lawét nyoe. Ya. Nyang keujeuet ilong han lôn jeuet that duek bak kafe, pekat-pekat teungku bak kafe, keucuali ka teungoh malam kamoe nyan seuring muwoe, teumewoe-woe teungoh malam, inan ya, nyang bak ulée tutu nyan nampak. Ah, bak cék pon keunan. Cék pon nyan. Inan duek ramé-ramé kamoe biasa inan. Ku Faisal Hadi na ramé lah duek-duek inan. Biasa lôn tuan ku syukur inan geupreh lôn tapi. Inan kamoe sabe-sabe agam duek. Bak kafe han tajeuet. Ka lheueh lôn duek tiga. Ban lôn duek bak kafe nyan lampu blek, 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 ijak tukang nyan itanyong, "Minum apa, Pak?" "Teh hijau mantong," lôn peugah, "teh hijau." Teungoh nyan iduek aju aneuk dara nyan sampéng lôn. "Bang, espresso beuh?" Ingat ku kreueh jih ngon kèe. Kuyue bungkôh kuteubiet ju wan kujeuet duek lé. Kreueh jih espresso jih. Ya, beuna. Jadi kan ka pane lom Yasin tu mak. Ha, itanyoe nyang ka lheueh meukawen, kadang-kadang ka 20 thon tameukawen, hantom lé keunong Yasin. Pajan barô baca Yasin keulai, keu teumeulinggai lakoe. Lakoe ka meuninggai, ka tôb ngon ija paték, ka peuduek ateueh kasô, duek sampéng lakoe, ngon ka trok malam nyan sidroe, ka iduek sampéng, eu teuh manyét lakoe sira trôb-trôb muka amoe. Nyang gura seumpat geumpéb-péb lom. Geukheun bak lakoe neuh, "Eu, ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri, i rumoh ka lheueh kumagut. Ka lheueh kucroh boh iték masén. Neujak pajoh boh panah cit neuh, ka lewat neuh." Neueu Bang Jul limpat sakét, ka 6 buleuen ka seutrok, hana meulinggai geupatéh lagèe peurumoh geupeugah. Droeneuh hana neudeungoe, neueu sigoe neupajoh langsong ju. Lagèe-lagèe nyoe lom, puta lom teuma. Honda ka kupeugah bak droeneuh bèk neucok Beat. Bèk neucok Honda Beat, bèk neucok Nmax. Nmax neucok, nyan tôb kredit ukeue lom. Aneuk miet bak sikula lôn tanggong. Listrik lôn bayeue. Mandum beupulang keu lôn. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Sang-sang lakoe keu lam hotel geuh. Teududoe. Geukheun lé ngon sampéng, "Ka saba, Nur. Ikah mangat kapeugah ni, lakoe keu udeb mantong. Ilôn ka meulinggai geuh." Hai Nur hai. Nabi Muhammad meulinggai. Jih Nabi, lakoe lôn kon Nabi. Nyan, nyan tim ses. Kabeuet Yasin keudeh Nur hai, kabeuet Yasin, bèk kapeugah nyang kon-kon. Boh kacok di Yasin keunoe. Nyang keu nyan barô geu-eu Yasin keulai. Geuthat treb mantong geu-eu Yasin lé. Geucok di Yasin. Manggeumat Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin. Yasin, Yasin. Sang-sang kon adoe lakoe geuh Yasin. Dudoe Yasin, plak geudoe. Meugeusambong teuk, geupike jeuet geuh lagèe jameun. 20 thon hantom geuh. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dudoe barô teuingat geupeubuet amin lam Yasin. Bak ala siratim mustaqim, siratal ladzi sambong. Roh meusambong that pi. Antang nyoe padahai kon igot 15 menit Yasin. Nyoe 5 menit selesai. Amin dok. Ijih meunoe, geukheun lé ureueng jameun kan, alah bisa karena beudumpeue beubiasa. Maka pakon aneuk miet gohlom wajéb seumayang ka tayue seumayang, keupeue ngak biasa. Pakon aneuk miet gohlom wajéb puasa ka tayue puasa, ngak biasa. Meunyoe hana biasa, hana peue teutré. Ureueng dong imum kan? Na ureueng geudong imum. Bang geudong nyan keu seuring bak galon biasa. Bak galon bak SPBU nyan keu na musala kan? Ah, meunyan jan halot nyan payah antri na. Nang gura na pernah bang geudong kan, "Allahu Akbar." Ikat nyan na keulompok droe geuh, padum droe likot. Habéh baca Fatihah, habéh Qul Huwa, "Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik." Beutôi lé ngai likot. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati. Igob nyan kan Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Maka leuek doa leuek seumayang lam seumayang ju ngai. Azan, nyan lagèe azan lôn peugah bunoe, sang-sang keumangat that azan, nyan meusoe-soe jeuet azan. Itanyoe ta-azan biasa jeuet, tapi watèe ka tadong dikeue kawan ramé, mik bak jaroe nyan meusoe-soe itheun mental ku. Nyoe peureulèe mental beukreueh. Ureueng azan hana mental, ban keunong ureueng peunoh uroe-uroe Jumat, ku ureueng geutat ramé, nyan teubayang laju teungoh ta-azan, nyan teubayang teusang keunoe mandum ié. Padahai gob lalè keudroe meuratéb. Meuta-azan tu. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peubuet hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Nyang keujeuet kon mangat, bak tapeugah mangat, tapeubuet cit. Na ureueng watèe komen keu pidato. Peue pidato nyang ke nyan pidato gadoh peugah keu, ci peugah keu sejarah Nabi meuto. Ci ék kah, ék kah. Tanyoe peugah dumpeue salah. Nya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, peugöt lomba ukeue lomba Yasin. Habéh tapeugöt lomba-lomba nyan mandum, lomba hafai Quran macam-macam tu, baru peugöt dakwah. Bila peureulèe peugöt lagèe phon tanyoe na santunan aneuk ya, ukeue kan, kon aneuk yatim tapi santunan. Nyan meusti santunan aneuk yatim lagèe tanyoe jok amplop. Nyoe kon lôn peureumèh ata Pak Geuchik, lakèe meu'ah Pak Geuchik kan. Ukeue bila peureulèe bèk lé amplop tajok, tabloe kaméng-kaméng tajok. Meusti tajok amplop, nyoe lakèe meu'ah keu lôn jak jeungkai amplop droeneuh, ban tajok péng 100 sapo, ramé jih 100 sapo tajok péng. Man 100.000 uroe nyoe peue péng 100.000. Nyoe mi kan? 100.000 kan tateubiet u luwa nyang siap. Hana trok rumoh tawoe ka abéh péng 100, tabloe kacang, tabloe macam-macam, bloe balon saboh. Aneuk yatim ka abéh péng. Ukeue kaméng ju tabloe, tajok ju saboh. Kaméng dara. Ha, tajok ju kaméng, 10 boh kaméng. Nyan kaméng nyan meusti peureulèe. Hai, pakon hai, insya Allah talakèe pat nyang mungken deuh tapeusapat ju gohlom nyan ka tapeusapat péng. Laén ék tapeulaku nyan hai. Tajok ju kaméng dara saboh. Oh peureulèe ineuk pajoh isi. Oh peureulèe péng ipeubloe. Oh péng hana peureulèe ineuk pajoh pih han ipeulara. Na aneuk. Hai teungku kaméng dara tajok, pane aneuk teungku hana kaméng agam, hana peue jeuet iseulingkuh ngon kaméng teutangga. Peue meukaméng uroe nyoe nyang po kaméng pih na cit nyang seulingkuh. Tapeugöt santunan aneuk yatim. Bila peureulèe ukeue kon hanya santunan aneuk yatim, mama aneuk yatim tapi santunan. Bila peureulèe lheueh ban dibagi mandum, tahôi ma ilom. Tatanyong bak aneuk, tanyong lé Pak Geuchik enteuk. Ikah nyak mak keuh nyang teuh? Na geujak mak? Na. Pat mak kah? Ina lam kawan. Muda mak keuh mantong. Ikah aneuk lôn bri padum, lôn barô phon. Na adék lôn hana, lôn sidroe. Oh, saboh aneuk mantong, kok muda mantong mak. Ah, yue hôi mak keu jak keunoe. Mak, geuhôi Pak Geuchik. Kujak ju ma aneuk yatim dong mandum. Tanyong Pak Geuchik enteuk. Droeneuh peue ta kamoe bi bantuan? Seuôt lé ma aneuk yatim, peue neubi Pak Geuchik? PKH keu kana. Minyeuk, boh manok, Indomie kana. Nyang golom na ci peugah. Nyang golom na geulantoe. Ya, hai Pak Geuchik. Teuk jeuet Pak Geuchik, ho aneuk muda ka, soe jeuet bantu kak nyoe meulapan boh aneuk miet. Tapeugöt nyan hanya keu contoh, lôn peugah kan. Ha, peugöt santunan aneuk yatim bila peureulèe nyan, tapeugöt santunan ma aneuk yatim dan sebagainya, bi bantuan. Nyan, maka lam buleuen Maulud nyoe le that hikmah Maulud. Peue ta keulebihan Maulud nyoe? Rayeuk that pahala Maulud. Dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab nyan na cerita di masa Malik bin Marwan. Watèe nyan Malik bin Marwan nyan gubernur geuh nyan, geuh nyan raja. Rupanya na sidroe aneuk miet muda, aneuk yatim, tinggai ngon mak. Hobi that aneuk muda nyan asai ka seupôt uroe puplueng-puplueng guda. Meusti lagèe aneuk miet muda geutanyoe kan, asai ka seupôt manoe-manoe, lheueh ngon gleh sôk bajèe, beugleh HP nyang hanjeuet tuwoe, cok Honda balap-balap. Keunan aneuk muda tanyoe. Cui keudeh bak kantô bupati jih, hi lé. Sira puplueng Honda, meulagu keudroe Honda. Gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Gara-gara sebotol minuman, pam ka teuti ateueh jalan. Aneuk muda nyoe kan, nyoe di masa Malik bin Marwan cerita lam kitab nyoe, ijih lagèe nyan hobi. Asai ka seupôt manoe, manoe cok guda. Beudôh puplueng tu guda. Cudu, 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 bak plueng guda. Rupanya Rupanya teungoh puplueng-puplueng kuda, meulagu teuh kuda. Ya mu'alliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Meunyoe basa geutanyoe, ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Sira bak plueng kuda, kucudu, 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 kucudu. Di kuda uroe nyan pih seupôt nyan uma seumangat that kuda nyan lagèe ka lheueh keunong keuratideng tadi. Jiplueng kuda cukôp teuga, rupanya lewat dikeue istana Malik bin Marwan. Gobnyan gubernur, ikeue istana gubernur lewat. Watèe lewat dikeue istana, aneuk gubernur nyan inong saboh tok, teungku aneuk kôb tari aneuk, aneuk raja, kôb lagak. Ibeudôh aneuk raja nyan, ibuka pintoe geureubang, iteubiet u luwa pageue, hana meukon seupôt nyan meunan. I kuda nyan teungku jitarek-tarek lé aneuk muda nyan hana idong lé. Teubak kuda ka hana pakèk rem cakram jih. Rupanya paih teubiet aneuk dara nyan, brum, jigrob, meugilha bak dada aneuk dara nyan, hinan meuphok-phok darah, langsong isdet. Tahu isdet, Bu? Isdet duduk di keudè makan karepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Maté. I teumpat ju maté aneuk muda, aneuk dara nyan. Rupanya ka keuh jibeudôh teuntra mandum teuntra raja, meujidrob aneuk muda nyan. Icok manyèt aneuk raja, aneuk muda nyan u istana iba. Ipeuleumah teuh bak raja, man geu-eu lé raja, aneuk geuh meuninggai teungku meutot-tot, hu muka mirah muka raja. Geutanyong lé raja, "Pakon, pakon?" Ijaweueb lé ureueng, "Nyan aneuk muda nyoe po." Geu-eu teuh aneuk muda nyan mirah muka raja. Sehingga dudoe teungku ka keuh geukheun bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, na kateupeue hukuman nyang pantas keu kah?" "Hana, ya daulat tuanku, hukum kisas. Artinya nyawa harus dibayar dengan nyawa. Aneuk lôn ka maté, kah harus maté. Meunyoe meunan singoh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, lheueh leuho meunyoe basa tanyoe. Lheueh seumayang leuho, abéh lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, giliran kah kucok ikeue lam kawan ramé, kukoh takue ngon jaroe droe, kukoh takue." Nyan ban raja beungéh that-that, aneuk geuh cukôp tari. Rupanya ka jula peugah-peugah haba, jilakèe meu'ah lé aneuk muda nyan, geuseuôt lé raja, hana meu'ah-meu'ah, sakét that até. Rupanya ka sikhan malam lakèe-lakèe meu'ah nyan ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe hana meu'ah keu lôn, sipeue lôn lakèe?" "Jeuet, puta. Neubi idin keu lôn siat lôn keumeu'ah. Lôn na mak lôn, hana lôn peugah bak mak lôn watèe lôn jak. Mak lôn inoe hat malam lôn hana lôn woe, até geuh gobnyan han teungeut meunyoe hana lôn woe lôn." Sabab jameun ka hana HP. Rupanya bak ilakèe-lakèe idin meunan na ureueng lam kawan nyan sidroe geukalon ateueh aneuk muda nyan, geupeurati bak muka aneuk muda nyan, geu-eu ateueh muka aneuk muda nyan. Oh, man sang hi aneuk muda nyoe jujur. Nyan, maka kheun ureueng tanyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian, hi ureueng biasa ék ka teubak, nyo kan? Nyo, ban ta-eu sidroe ureueng gleh, ureueng inong putéh lagak, teubayang teuh, nyoe ureueng kaya. Padahai kadang rumoh ka reubah. Bak bayangan, ban ta-eu hi ureueng itam meunan, adak lam Pajero geutrön nyan siat jagoe. Ya kan? Sidroe ureueng ék neubayang gèt ci neukalon kamoe agam, nyoe lakèe meu'ah keu kamoe agam. Ban neu-eu sidroe ureueng misè ubé raya, beujanggot panyang, ôk geugondrong trok keunoe bahu, meubrewok ureueng. Ék teujalok neu keu ureueng gèt. Ha, kan? Nyang keujeuet wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Walaupun nyang gèt, inoe bak tanyoe i Aceh, ban ta-eu ureueng sab geubuka bajèe, tato peunoh bak badan. Ék teubayang teuh keu ureueng gèt. Ha, kan? Nyang keujeuet maka kheun ureueng Aceh jameun, pancuri u neukruet bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam, nyan identik lagèe nyan, tapi hana mandum. Ban takheun pancuri u neukruet bak ulèe, pancuri teubèe meubulèe dada. Bèk sampai tanyoe asai ka meubulèe dada pancuri teubèe. Ban tawoe rumoh, ayah neumiet geusuet bajèe, dada meubulèe, "Oh, pancuri teubèe awai." Rupanya hai mi meutuwah, geukalon lé sidroe ureueng ata aneuk muda nyan. Nyoe hi jujur aneuk muda nyoe. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku, nyoe pat, neubi idin keudéh aneuk muda nyan bah iwoe siat." Meunyoe lagèe nyan ipeugah, sang lôn kalon jih jujur. Geukheun lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Geuseuôt lé ureuëng nyan meunyoe iplueng ka keuh lôn keu geulantoe, lôn sibagai jaminan. Bah neukoh takue lôn. Geuseuôt lé raja, kah na katusoe jih? Hana. Man pakri beuhe kajamin, kukalon wajah sang ureuëng nyoe jujur. Man biet ata kapeugah nyan, biet. Meunyoe meunan kheun raja, lôn bi idin keu kah, hai aneuëk muda, untuk woe siat. Tapi singoh uroe, lheueh-lheueh kah beumeutipék keunoe, kareuna ngon jaroe droe kukukoh takue kah, gara-gara kapok aneuëk lôn. Gét ya daulat tuanku. Beudôh aneuëk muda nyan ilakée idin bak ureuëng jamin, neupeuidin lôn Teungku Rayeuk that lôn lakée terima kasih, ka neujamin lôn. Lôn jak woe lôn jak peugah bak ureuëng syik lôn. Gét, icok guda aneuëk muda nyan iba plueng lom, kujudu, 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 iwoe u rumoh. Trok u rumoh ilapor bak mak, "Mak, assalamualaikum." "Waalaikum." "Pakon jula that?" "Waalaikumsalam." "Pakon jula that kawoe aneuëk?" "Mak, musibah." "Musibah peue, ya?" "Ilôn ka lôn pok aneuëk raja, Mak." "Ngon peue kapok?" "Ngon guda, jigilho lé guda aneuëk raja, meuninggai di teumpat, Mak." "Masya Allah, aneuëk meutuwah, pakri teuma hana idrop kah?" "Lôn ka idrop, Mak." "Mak, meunyoe ka idrop, kiban kawoe?" "Na ureuëng geujamin lôn, Mak, sidroe, lôn singoh payah lôn gisa kareuna lôn akan geuhuköm kisas, geuhuköm geupancong lôn singoh keu ureuëng ramé, Mak, lé raja. Nyoe na ureuëng jamin lôn, Mak. Nyang gara-gara gobnyan geujamin lôn, lôn woe lôn jak peugah bak droeneuh." Geuseuôt lé mak, "Aneuëk meutuwah, singoh beungoh aneuëk beu awai ka gisa aneuëk. Bék sampoe maté gob saboh teuk gara-gara kah nyang ka maté saboh. Aneuëk kok warah mai. Nyan biet kok warah mai. Bék sampoe meuninggai saboh teuk nyang ka jamin kah gara-gara saboh ka maté saboh teuk. Ci neueu ma aneuëk nyan. Meunyoe ma tanyoe nunggu." Keujadian di Banda Aceh ipupok aneuëk wali nanggroe. Ideh Banda Aceh, meusti atau aneuëk bupati Banda Aceh. Meuninggai, idrop rupanya. Watée idrop na teungku imum chik geujamin inan. Lakée idin jak woe siat keunoe gampông meu. Meunan trok keunoe ilapor bak mak, "Mak, lôn musibah, Mak." "Musibah peue, ya?" "Kupok aneuëk bupati Banda Aceh, Mak, ngon honda. Meuninggai, meuninggai di teumpat." "Man kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, lé awak Kapolda drop lôn, Mak." "Man peujeuet kawoe?" "Engkeu na imum chik geujamin lé gobnyan, Mak, engkeu geubi idin lé antoe jak peugah bak droe." Geuseuôt lé mak geutanyoe, "Aneuëk, Medan luwah that, aneuëk. Beubeureutéh keu kaplueng. Nyang kajak u Medan kapeugah KTP laén na kadeungoe." Ka eu eunteuk meunyoe jok Malaysia, Malaysia ju keudeh ka lingkeue. Ha, mang iseuôt lé aneuëk, "Mai imum chik jih geujamin lôn, kon cara yah keu ikah." Aneuëk ma geutanyoe beda that ngon ma aneuëk nyan. Geuseuôt lé ma aneuëk nyan, "Aneuëk, singoh ban beungoh aneuëk, gisa aju mak aneuëk, na kadeungoe?" "Na, Mak." Rupanya singoh ban beungoh, mi meutuwah, nyoe basa tanyoe, lheueh seumayang duha-duha mandum ka beungoh. Beudôh aneuëk nyan ilakée, "Mak, nyoe pat aneuëk, neupeumeu'ah sigala desya lôn, Mak." "Gét aneuëk, ikah ka peumeu'ah desya lôn, cit aneuëk. Droeneuh hana desya bak lôn, Mak, lôn desya bak droeneuh. Neupeumeu'ah lôn, Mak. Nyoe pertemuan terakhir, Mak, uroe nyoe. Lheueh nyoe hana tameurumpok lé tanyoe. Kadang di akhirat teungoh barô meurumpok keulai. Gét aneuëk meutuwah. Neupeudin keu lôn, Mak. Gét, beuseulamat aneuëk." "Hai mak, beuseulamat ikoh teungku." Oh nyoe. Hom kadang soe tu'oh lé seulamat keu. Hom pokok jih ikoh teungku mak, beuseulamat teuma. Ka keuh gét, beudôh aneuëk muda nyan itreun idong bak reunyeun keu barat. Sira ikheun sikrek ikheun nyan, nyan cit deungoe jih kheun. "In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah a'mal walimah li maulidin Nabi." Nan teupeue ikheun? "In khalasani Allah jisman." Meunyoe Allah geupeuklir tuboh lôn, geupeubeureuséh masalah tuboh lôn nyoe, geupeubeureuséh masalah lôn, min hadhil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, Allah geupeuklir masalah nyan, a'mal walimah. Walimah nyan khanduri ureuëng meukawen. Walimah ka ureuëng meukawen, a'mal walimah, lôn peugöt khanduri pesta, li maulidin Nabi, keu maulud Nabi. Ya, ipeugah. Lôn peugöt lagée khanduri ureuëng meukawen, beumeuwah lôn peugöt keu khanduri maulud Nabi. Lagée khanduri ureuëng meukawen. Nyan nyang na ikheun. Icok ju guda aneuëk muda nyan iba plueng lam gudang. Cudu, kucudu, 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 sira iba plueng. Nyan hana ikheun lagu lé, sebab tinggai meulinggai, pun keu lagu malam. Iba plueng ju guda, kucudu, kucudu, kucudu. I raja ka lheueh geuseumiyueb aneuëk-aneuëk, ka jula, diku geupreh aneuëk muda nyan hana trok-trok. Geukalon lé jeuem nyan lé raja. Aneuëk muda nyan hana trok-trok. Geukheun bak ureuëng jamin, "Ho ureuëng jamin ka? Ék keunoe, ék keunoe. Aneuëk muda jih hana trok." Di ureuëng jamin nyan até geudub-dub, abéh kée tinggai KTP. Ikei hana mampu. Asai ka lagèe nyan cit ka na soe peucok-cok. Cok. Tu. Itu lengan meubut, meubut. Singoh-ngoh geupike-pike lé. Rupanya teungoh ék nyan, watèe ka siap raja-raja geuneuk huköm pancong ngon ureueng jamin nyan. Deuh teuk aneuk muda sidroe teungoh lam padang pasir, jiba plueng kuda, jibeudôh abée kuda. Ikheun lé sidroe ureueng, "Ya daulat tuanku, pak na ureueng ba plueng kuda lam gurun pasir jih." Ci tapreh lé siat. Preh teuk, rupanya aneuk muda nyan ju trok. Meunan troh aneuk muda nyan jipeudong kuda-kuda, jikat kuda, jibeudôh aneuk muda nyan, ék ju panggong meunoe. Rupanya raja ban geu-eu lé raja hu muka, siap geutarek peudeueng lé raja. Rupanya meunan geutarek peudeueng deuh bak mata gobnyan, aneuk muda nyan sang aneuk geuh ka udeb lom. Aneuk geuh ka udeb lom. Rupanya meutot-tot raja peudeueng bup rot bak jaroe geureungkhom aneuk muda nyan meugeuwa, hana geupeuleuek-peuleuek geuwa aneuk muda nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Aneuk, peue amalan kapeubuet lé kah? Ci kapeugah sigoe peue amalan kah?" "Hana, ya daulat tuanku, na." "Ci kapeugah." "Hana." "Hék meudawa." "Hana lôn amal sapeue." "Ci kapeugah peue na kapeubuet lé kah? Pakon kah uroe nyoe teubayang sang-sang aneuk lôn ka udeb lom?" Ikheun lé aneuk muda nyan, "Nyang na sira lôn treun lôn dong bak babah pintoe keu barat, lôn kheun sikrek, 'In khalasani Allah min jisman min hadhil waqi'ah.' Meunyoe Allah geupeuklir masalah daripada keujadian lôn uroe nyoe, a'mal walimah li maulidin Nabi. Lôn khanduri pesta keu maulud Nabi." Nyan nyang na lôn kheun. Meutot-tot raja hai mi meutuwah, meunyoe basa tanyoe geuculok jaroe lam gantong, geucok péng, meunyoe basa tanyoe trok 15 juta, 20 juta, geujok keu aneuk muda nyan. "Nyoe seudeukah lôn keu gata aneuk meutuwah, uroe nyoe bebas tuboh gata daripada ancaman dan gata hana sapeue-sapeue, silakan beudôh jak woe keulayi aneuk meutuwah." Nyoe pat péng 20 juta meunyoe basa tanyoe. Beudôh jak woe ju aneuk muda nyan, icok péng-péng beudôh jak woe. Untông na geukheun lé raja, "Nyoe 20 juta ongkoh pok aneuk kèe baroe." Peue keulebihan jiteumeung lé aneuk muda nyan? Yang pertama, jauh daripada musibah. Yang kedua, selamat nyawöng. Nyang hana jeulaih meuninggai. Nyang keulhèe, meutamah harta. Nyang keujeuet ci neu-eu ureueng peugah khanduri maulud. Pat nyang ka gasien gara-gara khanduri maulud. Hana. Maken rayeuk geupeugah khanduri, maken meutamah makmu geubri lé Allah. Nyan, rupanya nyoe keulebihan dalam memperingati maulid. Geuseuôt, iseuôt lé aneuk muda. Sebab ata tapeugah nyoe teungku pasti na ureueng bantah. Pasti na. Tanyoe lam kitab tapeugah ibantah lé ureueng. Hai. Nyan kisah lam kitab lôn peugah. Meunyoe han kapatéh nyan na kisah nyata lôn peugah. Nyoe kisah nyata. Sebab ikah daripada kapatéh keu kitab, leubeh kapatéh keu HP sebab, ya kan? Ci kakalon lam HP kan, saboh kisah nyata nyang ipeugét bak cerita bak HP teungku. Di Libanon. Nan teupat Libanon? Libanon. Lewat adai ka nah keunan. Di Libanon teungku, rupanya awak Libanon asai maulud cukôp galak bak ipeurayeuk ureueng Islam nyang na di Libanon. Rupanya watèe buleuen maulud teungku, asai 12 Rabiul Awal cok beudé timbak watèe. Lagèe 17 Agustus bak tanyoe teungoh malam teuntra kana timbak watèe. Cok beudé timbak. Du, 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 itimbak. Rupanya bak saboh watèe buleuen maulud itimbak awak-awak Libanon. Du, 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 du. Bak timbak nyan teungku na beudé keusasar peluru. Kon watèe itimbak roh uyueb lé kiban meugot trum ipo meukeunong teuk aneuk Yahudi sidroe. Ipo aneuk beudé paih bak jantong aneuk Yahudi nyan teungku. Itamong aneuk beudé bak jantong teudong aneuk beudé. Iteumeung lé awak Yahudi ba plueng rumoh sakét. Trok rumoh sakét ipereksa jih koma i rumoh sakét. Watèe ipereksa teungku aneuk beudé lam jantong teuninggai. Meusapat lah ubena dokto-dokto laju ahli beudah teungku ka meusapat awaknyan ka siap keuneuk operasi aneuk muda nyan. Payah operasi. Rupanya aneuk muda nyan teungoh dalam keuadaan koma. Ibeudôh ureueng jak lapor bak ma jih seubab jih neuk operasi. Geubeudôh ma jih ama awak Yahudi nyan sira geuplueng geumeupèk-pèk. Geukheun lé ureueng Yahudi nyan, "Muhammad, Muhammad, eh, Muhammad, gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah awaknyan iteumimbak aneuk-aneuk kèe keunong." Nyoe basa tanyoe. "Aneuk lôn keunong beudé Muhammad gara-gara ipeurayeuk uroe lahé kah Muhammad. Ho kah Muhammad, ka tanggong jaweueb Muhammad. Aneuk lôn maté Muhammad." Dokto ka ipreh mandum troh ureueng chik. Meunan troh ureueng chik u rumoh sakét, meubruh ibeudôh aneuk muda nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," jiwa mama. Ibeudôh dokto, ipereksa aneuk-aneuk beudé hana lé lam jantong, ubena dokto-dokto itamong Islam. Nyoe kisah nyata keujadian. Nya, nyoe keulebihan Maulud. Man nyang asoe kitab kupeugah, asoe Google kupeugah, han ka patéh keu alek ku keudeh. Ya, nyoe keulebihan Maulud. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Nabi Muhammad nyoe mulia peue lé Allah. Dubna mulia Nabi Muhammad. Jangankan Nabi geutanyoe, nan Nabi luar biasa. Ci neukalon Allah dalam kitab Kawakib Durriyah, Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn adeueb, hai Muhammad, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, binnar, lam nuraka. Andai kata geutiek lam nuraka, han geuadeueb lé Allah. Man geutanyong lé ureuëng, "Ék mungken lam nuraka han geuadeueb?" Ijih lam nuraka teungku kan, meusti tabayang lé geutanyoe, nyoe tabayang. Man tapeugah pasti ka hana tatu'oh, sabab hana ureuëng nyang ka lheueh tamong teubiet lom. Nya kan? Lam nuraka kan saban tabayang geutanyoe, hai hana saban that. Artinya bayangan geutanyoe lagée ureuëng tamong peunjara kan. Na ureuëng tamong peunjara, lam peunjara jiadeueb. Toh jiadeueb, lam peunjara ipoh geuh. Na kan? Soe nyang ipoh lam peunjara? Pancuri manok, pancuri kaméng, awak sabu-sabu. Iteumeung ipoh, "Hei kamu, ke mana kamu bawa barangnya?" Puam lé, "Pak, enggak, Pak. Hana, enggak, enggak." Pum lé. Awak balap-balap Honda. Teuma meusti ureuëng korupsi geuh, menteri meusti. Menteri, gubernur tamong peunjara gara-gara na ipoh lam peunjara. Ha, neuka lam peunjara cit. Taneuk poh awaknyan. Ibeudôh polisi, wap, ireugam boh sôk. Ikheun lé awaknyan, "Eh, kami punya pengacara. Kamoe na pengacara." Ibeudôh polisi, puam, itumbok, ipeulapor bak pengacara, salah-salah ureuëng tumbok payah tinggai lam peunjara, nyang lam peunjara teubiet. Igob nyan ban carông geuh. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng kaya-kaya ladôm teuta-eu ka ipeuleumah, na menteri-menteri lam peunjara. Tapi gobnyan teunang keudroe geuh. Lam peunjara geuh éh kasô-kasô mangat, pakai AC, ya kan? Keunan model lagée nyang ipeuleumah kan? Nah, hai uroe jih lôn kalon meunoe bak watée ipeuleumah bak TV, bak Najwa Shihab nyan kan? Sampai bongkar rahasia ureuëng nyang na lam peunjara. Ha, peue tamian? Ujeuen. Ujeuen, ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allah. Hana? Alah, hék kau. Ka. Pucin deungoe lé, BO tu. Inoe tak wow. Ka, BO tu. Meunyoe meunan ureuëng nyang na lam peunjara, teungku, na nyang keunong poh, na nyang hana. Meunyoe meunan lam nuraka, na ureuëng nyang brat geuadeueb, tapi na ureuëng hana brat, teumasok Allah geumeusumpah ngon nan Nabi. Ureuëng nyang nan saban ngon nan Nabi han geuadeueb lam Abu Keunirée na neuturi? Hana. Abu Keunirée Teungku Muhammad Nur, Teungku Mak Nu boh nan, tinggai daerah Bagok, daerah Aceh Timu. Ureuëng beuet di Tanoh Mirah awai. Malém Abu Keunirée. Lôn tuan watée lôn beuet bak Abu Keunirée, geukheun lé Abu Keunirée watée nyan. Nya, ci neudeungoe. Kheun Abu Keunirée, "Meusi neukhanduri di rumoh neuh. Boh khanduri udeb, boh khanduri maté. Han beureukat khanduri droeneuh, meunyoe hana neuundang sidroe ureuëng nyang nan Muham-," Nan deungoe? Watée neukhanduri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri, ngak beureukat. Tapi beunan Muhammad Tok. Nan tu'oh Muhammad Tok. Bék teuh nyang tanyong soe nan, na Muhammad, na pakai tok. Maksud lôn Muhammad Tok nyan bék Muhammad meusambong ujong. Bék Muhammad Yunus, bék Muhammad Ramli, Muhammad Junan. Taundang sidroe ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh keu beureukat. Sampai lôn tanyong bak Abu watée nyan, "Abu, meusi na Muhammad nyang nan Muhammad nyan pancuri, paki Abu?" Geuseuôt lé Abu, "Pancuri, pancuri," geudeh. Teuma watée taundang bék takheun, "Ho Teungku Muhammad pancuri." Tiep malam neujak bak khauri, bék takheun meunan. Ya, meunan. Taundang nyang nan Muhammad. Nyang keujeuet meunyoe ka taboh nan Muhammad, han jeuet ejek-ejek. Nan deungoe, Muhammad hanjeuet ejek. Geutanyoe biasa ban taboh nan Muhammad sika meuejek. Aneuk-aneuk miet ban taboh nan, nan aneuk tanyoe Muhammad, iseuôt lé aneuk miet Muhammad, bheng, toh geuntot geujok kaméng. Hanjeuet kheun nyan, dosa teuk. Pakon? Seubab Muhammad nyan nan Nabi. Sifeuet ureuëng Aceh meunan ku. Ureuëng Aceh meusi teungku gob. Meusi teungku gob, teungku luwa, na tom taejek. Bak TV dum ipeuleumah teungku-teungku, teuh beungoh keunan teungku nyang meunoe kan. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek. Hana macam teungku bak TV, hana ejek-ejek tanyoe. Tapi meunyoe keunong teungku droe teuh sabe-sabe Aceh, ejek, nyang ejek awak Aceh. Lagu-lagu gob han taejek, lagu droe taejek. Aci neueu lôn kheun lagu saboh lagu droe teuh. Nyoe lagu droe teuh lagu nyang viral jameun yoh gohlom na HP viral. Hana meusoe karang lagu nyoe, tapi cukôp gét lagu. Aci deungoe, man sulông hana lagak. Aci deungoe lôn kheun lagu Aceh saboh beuh. Nan deungoe mi. Nyang nak woe, nak woe ju, hana peue-peue. Ha, hana peue. Neupreh keu barangkajian han kujak lé keunoe. Ka. Neueu lôn kheun lagu jameun saboh. Lagu jameun nyoe teugeukheun bak binéh hayôn teungeut aneuk miet. Watée geuwoe prang, ureuëng geuwoe muprang geukheun lagu nyoe teungeut geuh. Nyan ban gét lagu jameun. Hana meusoe karang. Bungong jumpa, bungong jumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Nah, ni. Meujampu mirah. Eh, maka. Hai putéh kuneng ék kaméng, kaméng teuh tu ék kaméng nyang putéh kuneng teubiet. Meujampu mirah ék gajah, ék na gajah lagée nyan ék. Cit diejek lé ureuëng. Pakon lagu droe teuh. Maka dak teungku-teungku droe teuh taejek. Teungku gob han sapeue. Nyan neukalon. Rupanya nyang kheun nan Muhammad han geubi ejek. Ka, sineukalon lôn peugah keuleubehan nan Nabi saboh. Abéh nyoe tawoe nyoe. Lôn teupeue droeneuh meukarat. Empat kiban pun neuk peugah hana meukarat bak lôn. Han kuat patéh. Keucuali malam nyoe konser baru dak ujeuen neudong. Ka, keuleubehan nan Nabi Muhammad. Hai, Nabi nyang keuphon geupeugah Tuhan peue Nabi? Nabi Adam. Watée geupeugét Nabi Adam, geupeugét Siti Hawa, geupeugét syeuruga, geupeugét Iblih, geupeulôp Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih-Iblih lam syeuruga. Nyoe singkat lôn peugah. Ka tinggai lam syeuruga awaknyan malée. Bék jak tanyong lom, soe awai teungku nyan, soe awai lam syeuruga ngon Nabi Adam, hai dam dawa nyan. Pokok jih Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih-Iblih ka na lam syeuruga. Allah neukheun bak Siti Hawa ngon Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah. Pajoh peue nyang hawa, jép peue nyang meuheuet, tapi ingat, nyoe bak kayée nyoe sibak beuh, wala taqraba hadhis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bék kaputoe-putoe droe keu bak-bak nyoe, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Oke ya Allah. Peugah bak Siti Hawa, "Siap ya Allah." Rupanya ideungoe lé Iblih ata nyan. Bak saboh watée ikalon di Iblih, ikalon Nabi Adam ngon Siti Hawa dua geuh uman, cukup mesra dalam syeuruga. Dua geutok lam syeuruga. Tapi hantom pernah iteubiet su bak babah Nabi Adam, bak Siti Hawa hantom geukheun meunoe, "Hawa, syurga milik kita berdua." Padahai dua geutok, tapi hantom geukheun. Tapi aneuk miet muda gampông geutanyoe teumeung kheun nyan. Bak cewek kheun, "Dunia milik kita berdua." Iseuôt lé cewek, "Nyang laén bang, nyang laén ngontrak dik." Rupanya tapeuriksa Honda ata gala, HP ata ngon, bajée ata adék, luweue ata abang. Nyang ata jih nyang keu ata itoh, pruk iteubiet ék, nyang keu nyang ata jih. Rupanya Nabi Adam hantom kheun nyan cukup mesra. Ikalon lé Iblih. Watée ikalon lé Iblih, teuingat Iblih, geutat mesra dua. Sangkira hana awaknyan dua, tinggai lôn lam syeuruga. Meunyoe tinggai lôn, cukup seunang sidroe keunoe. Nya, rupanya Iblih han ék ikalon nikmat Nabi Nabi Adam. Iblih han ék kalon nikmat gob. Nyang keujeuet ureuëng nyang han ék kalon nikmat gob, nyan keuh nyan Iblih. Nyan kana sifeuet, tanyoe meunyoe ka iduek sifeuet Iblih lam até sabe han ék taeu keu nikmat gob. Gob seunang han ék taeu. Na teungku ipeumulia lé gob, beungéh gobnyan. Gobnyan beungéh, beurusan. Beudôh ureuëng laén jok seudeukah keu teungku, gobnyan pépék. Teungku, peue teungku lewat nyan, si teungku mita seudeukah, tantang keu bak ma jih talakée. Jih ijok han, sapeue han, gob jok jih pépék. Nyoe keuh Iblih. Rupanya Iblih watée ikalon Nabi Adam meunan teuingat Iblih kiban cara Nabi Adam nyoe bu peuteubiet lam syeuruga. Meutingat itu, oh, Allah han geubi pajoh boh kayée nyan. Meunyoe meunan ibeudôh Iblih jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn Iblih. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga." Seuôt Nabi Adam, "Eh, mungken mak, nyoe Adam. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga Adam, eh. Tapi ka teupeue Adam, na saboh cara Adam beubék teubiet." Geupeugah Nabi Adam, "Man kiban teuma?" "Pajoh boh kayée nyoe. Nyoe boh kayée nyoe ka pajoh, nyoe boh kayée nyoe beunama boh khuldi. Khuldi artinya kekal. Meunyoe ka pajoh Adam, eh, kah kekal." Geuseuôt Nabi Adam, "Hai, Allah han geubi pajoh." Iseuôt lé Iblih, "Beudeumi Allah lôn Adam. Beudeumi Allah Adam, meunyoe ka pajoh kah kekal." Nyan, sifeuet Iblih rupanya peubloe nan Tuhan bak meusulet. Nyang keujeuet ureuëng meusulet uroe nyoe peubloe nan Tuhan cit. Ureuëng meukat eungkot contoh. Beudôh tanyoe tatanyong, "Padum yum eungkot sikilo?" Geuseuôt, "25, 23 han jeuet." "Hai kak, beulilah aku pangkai 24." Nyan, pangkai 24 geucok 18. "Beulilah lôn," rupanya geupeubloe nan Allah meusigoe ngon nan eungkot. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng sulet awak nyoe le peubloe nan Allah. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh watée peubloe nan Allah lé Iblih, rupanya Nabi Adam roh geupajoh boh khuldi. Watée lheueh geupajoh, hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugét ubit dodoi droeneuh. Donya. Watée geupeugét donya lé Allah, geucok Nabi Adam meugeupeutrön teuk u donya. Watée geupeutrön u donya lé Allah, Nabi Adam lheueh geupajoh boh khuldi, teusuet pakaian, teulheueh Nabi Adam. Geujak mita ôn kayée geutôb geupeugét ngon tôb aurat. Geucok geupeutrön Nabi Adam keunoe u donya, geupeupisah lé Allah ngon peurumoh. Siti Hawa keudeh geupeuduek di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon jeuet nyan, bahasa Arab Jiddah. Jiddatun nenek perempuan. Bahasa kamoe Aceh Teumieng nek nong. Aceh Utara mami kheun seubahagian. I Pidie peue takheun? Odong-odong. Peurumoh Abu Cik di soe takheun odong-odong. Hom toi neukheun-neukheun. Hai pam dawa lôn. Nyang keu maka geuboh nan Jeddah. Nabi Allah Adam saboh riwayat di India geupeutrön, geupeupisah lé Allah. Rupanya watée lheueh geupeutrön keunoe u donya, meunan trön keunoe u donya, Nabi Adam luku geumoe sabe-sabe. Kon siuroe, kon dua uroe, kon siga minggu, kon sibuleuen. Na riwayat rab 300 thon Nabi Adam geumoe sabe-sabe gara-gara pajoh boh khuldi sigoe. 300 thon geumoe, sigoe salah ngon Tuhan. Ié mata Nabi Adam jitrön ka lagée krueng ilikot. Rupanya bak ié mata Nabi Adam itimoh bak kayée dua macam. Nyang peurtama pohon kayu manis geupeugah lam kitab, kulét manéh. Nyang keudua bungong lawang kleng. Bunga lawang nyang hitam sekali. Hai kleng bahasanya. Kok hitam that. Nyang keujeuet bungong lawang kleng ngon kulét manéh rhot lam kuah lam ié lom. Pakon jeuet bak ié, geuseuôt lé ureueng inong, "Mai, amah hana teubiet ié mata ka lam kutiek beuteuga lam kuah, bipo lam mata, neueu ié mata teubiet lom." Rupanya dudoe geupeugét binatang lé Tuhan. Watée geupeugét binatang, ibeudôh binatang, jak jieb ié mata Nabi Adam. Watée jieb ié mata Nabi Adam, mangat that-that, leumak maméh ié mata Nabi Adam. Ié binatang sabe-sabe binatang ipeugah-peugah, "Ha, mangat that ié nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, "Oh, kayée jek lôn." Geupike ie jeuet Nabi Adam, ipeugah mangat that ie mata Nabi Adam. Meugeulapor tu bak Allah, "Ya Allah, ada apa, ada binatang, ya Allah?" "Pakon?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, bak lôn mangat. Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih, karena ie mata ureuëng nyang mo teuingat keudau." Lhée boh ie nyang paleng gét lam donya. Peurtama, ie nyang teubiet bak jaroe Nabi. Pernah watée prang ureuëng ka abéh grah mandum, Nabi neupeugét jaroe meunoe, bak jaroe Nabi teubiet nyoe, bak ceulah-ceulah jaroe Nabi teubiet ie. Ureuëng meurupah-rupah jak jép. Nyan kheueh ie nyan nyang paleng gét lam donya. Nyan di ateueh ie mutlak lom. Saboh. Nyang keudua, ie nyang paleng gét lam donya, ie nyang teubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad. Nabi Ismail. Watée geupeuplueng lé Siti Hajar, geupeuéh inoe bak Bukét Safa. Geu-eu keudeh bak Bukét Marwah, jibeudôh cahya, pantulan cahya ateueh batée, thang-thang meukilat-kilat, jibeudôh ie. Teuingat geuh ipat na ie, geuplueng ju keudeh bak Marwah. Watée troh keudeh, geubalek keu thang-thang ka ideh lom bak Safa. Geugisa lé, tujoh goe meugisa-gisa. Teungoh geuplueng-plueng nyan jak seutôt ie, tajô malaikat. Nabi Ismail ka geupeuéh, geucok tungkat, plak, geutôb bak ujong gaki Nabi Ismail. Bum, beureutôh ie, bum, iteubiet ie. Bup, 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 iteubiet ie. Geukalon dari Bukét Marwah, Safa dan Marwah. Geukalon keudeh, ie meubup-bup iteubiet, sira geuplueng geukheun lé Siti Hajar. Zam-zam, zam-zam, zam-zam. Uta zam-zam nyan. Kumpul, kumpul, kumpul. Meutamon, meutamon, meutamon. Sangkira hana geukheun meunan, ngop nanggroe Meukah nyan. Nyan ban teuga teubiet ie nyan. Nyan keuh nyan ie nyan meutamon, geuboh nan ie zam-zam. Sunat jieb ie nyan, ureuëng nyang seuréng jieb ie nyan, rayeuk keumungkinan maté seulamat iman. Nyan peugah lam kitab. Beuseuréng tajieb ie zam-zam. Geuseuôt lé ureuëng gampông meu nyoe, "Hai Teungku, teuma hinoe pat tajieb, Teungku?" "Ie mon bo neujeuhak." Hai ka lheueh taceurita ie Arab, keupeue tanyong hinoe. Nyan ie nyang keudua nyang paleng gét. Ie nyang keulhée nyang paleng gét, nyan bandua di Meukah. Keujadian Nabi Muhammad di Meukah watée keujadian nyan, nyang keudua ie mon zam-zam pih di Meukah. Nyang keulhée ie nyang paleng gét nyang lam donya nyoe na di gampông meu nyoe. Nyan nyang aneh. Nyan nyang na bak tanyoe nyoe nyang keulhée. Peue ie, Teungku? Ie nyang iteubiet bak mata umat Muhammad. Rupanya bak jaroe, bak gaki, bak mata, khusus umat Nabi Muhammad. Ie mata nyang iteubiet bak mata geutanyoe watée tamoe, ro ie mata. Ie mata nyang tamoe teuingat keu desya. Nyan ie mata nyan ék ipleuen apui nuraka. Nyang keujeuet i donya nyoe teututong, bum, tutong rumoh, nyan cok ie peuek u ateueh, bék jak peuek minyeuk han teumeung teubiet. Maka ngon ie peuleuen apui. Meunyoe meunan leuen apui donya ngon ie, leuen apui nuraka pih ngon ie. Ie tah, ie mata. Ie mata teuingat keu desya, tapi nyan payah teubiet nyan. Payah, pakon? Sabab ék peuleuen apui nuraka. Maka meusoe-soe, han patéh ci woe eunteuk, woe trok rumoh, nyoe dakwah, nyoe ka poh padum ka? 11.30. Abéh dakwah jinoe kacrét-kacrét 12.30 trok rumoh. Nyoe mi kan? Droeneuh ilôn singoh beungoh trok. Ka. Trok u rumoh uroe nyoe teuk duek ngon lakoe dua-dua, pleuen lampu, duek bandua, ci ingat keu desya beuro ie mata. Bayang. Nyoe reutak tanyoe watée ingat keu desya, Teungku, kon teumu ateueh khém. Lakoe dikeue peurumoh likot. Ban taingat keu desya, lakoe ban geuingat. Geutanyong peurumoh likot, "Pakon neukhém?" Kiban neukhém, watée tameucewek dua nyang rubah tangen lam blang. Geusambong ju peurumoh likot. Geutanyong lakoe, "Mam peue takhém gata?" Geusoi peurumoh, "Watée rubah lam blang nyan, ilôn tateueng, droeneuh ka laék keubeue droeneuh." Nyang keujeuet tanyoe nyoe beuteuingat keu desya beuro ie mata payah. Hai tem. Pakon hai tem? Até kreueh. Pakon kreueh até? Le desya. Meunyoe kureueng istighfar, até kreueh. Até tanyoe, Teungku, peureuseh lagée bak kaca, bak ceureumen keunan. Sab meutiték itam sineuk. Ban meutiték itam nyan beu-o tasampôh, Teungku, ukeue meutamah lom titék. Lagée peureuseh tanyoe bloe sanyo kan, tanyoe toe binéh laôt. Nyoe kon toe binéh laôt kan? Karena wab nyoe malam ipot angén Teungku, ipot ié laôt nyan. Rupanya ngon ié laôt nyan meutiték bak sanyo sineuk ié laôt imbon nyan. Rupanya dudoe meugeuratan. Hana taboh minyeuk, hana tauet, dudoe meutiték sineuk teuk, dan dudoe meugeuratan, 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 meugeuratan. Watée ka le geuratan, rupanya hai puta lé. Dan tapudeb, taculok cok, ka teugleng rupanya sanyo, hai tem puta. Pakon? Karena ka peunoh geuratan. Rupanya até tanyoe lagée nyan cit. Até tanyoe meutiték bak até, thap meutiték itam. Gara-gara tapajoh hareuem, gara-gara tameuupat, prak meutiték itam. Tuwoe takheun astaghfirullah. Hana talakée amphon bak Allah. Meutiték lé meutamah lé lom singoh dosa. Meutiték lom. Rupanya itam, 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 itam até, ban ka itam kreueh até. Ban kreueh até hai puta lé. Nyang keujeuet hanjeuet tameuratéb lé dudoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka neukalon lôn teungoh teuceurita keu Nabi Adam tanyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geumoe sabe-sabe, geumoe sabe-sabe. Rupanya hai mi meutuwah, Iblih nyang rayu Nabi Adam. Nan deungoe bék otak. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit lé Allah lam syeuruga. Watée geupeutreun Iblih nan tuho phon ijak Iblih? Nah? Ha? Bubuk bak penti Manohara itu. Iblih meunan treun keunoe donya, phon that Iblih ijak u laôt. Nya. Nyoe ci deungoe bupah bék sampai enteuk na lakoe neujak u laôt, teugôi lakoe laôt, katanya, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Soe lakoe, soe peugah nyang dakwah Teungku Wahid. Kajok lumbôi keunoe ma nyang kongkot peugah. Tabe-tabe karu padahai salah informasi. Iblih ijak u laôt kon jak kawén kot. Iblih ijak u laôt kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih. Jak peugah bak eungkot, eungkot. Hai, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Macam jak upat lé Iblih bak eungkot, bai deungoe Teungku, ipeugah ju bak eungkot laén, eungkot laén peugah bak eungkot laén, meupeugah-peugah ju. Oh ma, cukup bagaih informasi model bagi bak grup ju. Ban saboh laôt meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Rupanya Allah neukalon, oh, nyoe meunyoe bahasa tanyoe meunyoe tapeubiyeu, nyoe bahasa nyoe ié u darat. Supaya seb i laôt mantong bék lé u darat, maka Allah Taala geucok eungkot, siap geutarek lidah, geupinah lidah eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah, nyang geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya pakon eungkot hana lidah nyan peunyeubab gara-gara upat Nabi Adam. Nyang keujeuet ureuëng nyang meuupat ci neukalon binatang laén mandum na lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop Swallow lidah. Ikeue cit ubé silop Mirado lidah. Di uleue meucabeueng lidah. Tapi eungkot hana li, hana patéh singoh beungoh neueu taiba lé mugée. Neutanyong bak mugée, "Mugée, eungkot saboh surée nyang na lidah." Cok lé mugée, empat surée neucok lidah droeneuh neusuet. Rupanya Teungku ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Nyang abéh yo teukon di akhirat geusuet lidah, watée maté geupeukreueh lidah, lidah tak bertulang, tapi kreueh leubeh bak na tuleueng watée maté. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, rupanya pajoh hareuem meuupat gobnyan lam donya. Watée geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuha babah, teuthét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi Teungku Imum peuok ma ko. Kheun Teungku Imum sabe ka dawa kée ka. Bak keudée jih ka dawa, nyoe peue ka dawa malong ka terakhir keu. Ka kheun ju la ilaha illallah. Itu nyang meutat that. Oh. Geutôi Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe ka, jadi maté pahan. Ilong honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara rupanya Nabi Allah Adam Teungku ka keu ka geumoe ka 300 thon, teuingat Nabi Adam. Oh man, ka 300 thon. Peue tamoe babah that man? Teuingat keu Siti Hawa ho. Baru teuingat keu Siti Ha, meunyoe meunan ka keupeue tadong teuma bah tajak. Beudôh Nabi Adam meugeujak teuh, nyan baru jak. Nyoe teungoh geujak. Maraya that su tapak teungku, neupike droeneuh Nabi Adam ubeuet ureueng. Meunyoe, nyan kon Nabi Adam, Upin dan Ipin lewat, ha. Nyoe teungoh geujak. Gab su tapak geuh. U barat keu, u barat keudeh. Bèk keunoe neu-eu keudeh. Menurut informasi ka lewat Pantai Raja. Uroe tarek su'um meugudum-gudum bak kayèe tan timoh meusibak, naleueng tan timoh meusiôn. Silop tan bak gaki, jangan listrik pih hana. Honda pun hana. Moto pih hana. Beudôh jak sabe-sabe Nabi Adam. Keudeh u barat. Rupanya geuthat treb meuthon-thon bak jak lam uroe tarek su'um nyan. Troh lah Nabi Allah Adam keudeh u nanggroe Meukah. Bak neujak-jak neukalon saboh bukét manyang. Rupanya teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan. Meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah tadong takalon ureueng jiôh deuh takalon, deuh sitiah awak. Beudôh Nabi Allah Adam geuék ateueh bukét nyan. Troh ateueh bukét nyan geukalon keudeh keunoe geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon peurumoh lôn, ya Allah, keulai, ngon Siti Hawa, treb that-that kamoe meupisah dua, ya Allah." Lheueh neumeudoa Nabi Adam, meudeuh Siti Hawa teungoh geujak-jak ideh. Nyan keuh bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Jadi ureueng teugeujak lam padang Arafah nyan, nyang keunan geuplueng keunan bak bukét nyan. Nyan jak bak bukét nyan, ék mandum ureueng bak bukét nyan. Nyang ureueng teuh lôn eu nyan trok keudeh nyang meupayong-payong, ureueng inong pakèk payong mandum. Pakèk payong, pakèk kacamata. Pakon ureueng geupakèk kacamata? Uroe di Arab teuh jibleuet teungku hanjeuet tableuet mata. Beungoh that. Silau tanyoe, maka ureueng geusôk kacamata. Ilôn hana lôn sôk. Malèe ku takot viral na ureueng foto tu. Rupanya ék ateueh bukét nyan. Troh ateueh bukét nyan, hinan geuyue meudoa. Nabi Adam geumeudoa. Tapi ternyata watèe tajak tanyoe teungku troh keunan, nyan na ureueng-ureueng Pakistan. Icok spidol ijok, ijok bak tanyoe. Geubeudôh ureueng tanyoe geucok spidol, keupeue? Jak tuléh bak batèe. Peue geutuléh? Geutuléh nan jodoh. Andai dudoe meulakèe teuk péng, meunyoe ngon péng tanyoe 300 ribèe lakèe, meutameudawa tu. Iban tameudawa spidol gop bak tacok. Rupanya imita péng awaknyan hinan, kon awak Arab nyan, awak-awak Pakistan, awak India macam tu. Nya, meunan. Ilôn kan siap ijok keu lôn spidol watèe. Ilôn hana lôn cok. Lôn jak lôn eu teuk. Pat taneuk tuléh lom, hana pat tuléh lé tu. Ku that jai ka ureueng ituléh bak batèe nyan meudouble-double, tuléh nan jodoh. Ureueng inong geutuléh nan ureueng agam, ureueng agam geutuléh nan ureueng inong. Mandum tuléh. Ilôn lôn jak lôn eu. Oh, hana pat tuléh lé. Igop lom ék lôn eu, ituléh laju lam ateueh nyan. Ilôn han lôn jeuet teungku. Ka takot paih tatuléh, paih teujodoh gob meureuh teugeulong ka gabuek lôn ngon gob. Ha, ék tam paké. Meusti ureueng gampông meunyoe paih kutuléh ilôn, roh tuléh nan Nurjannah, ka meureuh teugeulong, paih ék tam paké mangat. Ha, kan? Ha, meunyoe roh jodoh-jodoh rinoe ka keujeuet, meunyoe roh jodoh di kitchen rot watèe tu ipoh ka lheueh kupiah. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa. Nyang keujeuet troh keunan lôn kalon ureueng meudoa. Nyang muda-muda, nangku aneuk-aneuk muda, nyang peureté blah tadi, nyang peureté wa-wa tuboh. Nyan meunoe meudoa, nangku nyan ka lôn prediksi. Iduek aju-aju, aneuk batèe bubé kursi nyoe raya, nangku raya lom. Iduek bak binéh meudoa, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh, ya Allah, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang putéh, nyang kaya, nyang cantik, nyang salih, that leungkap lakèe Al-Fatihah. Aneuk muda-muda. Aneuk dara-dara, teungku troh keunan meudoa cit. Meunoe kheun, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubri keu linto keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, Al-Fatihah. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha ka na cuco-cuco. Seperti duek yub tenda. Nyan troh keudeh meudoa cit. Lakèe cit, peue lakèe teungku? Lakèe jodoh. Mangkana teungku, lakèe tamah. Nyang ngon peurumoh geuh, peurumoh geuh likot geuh nyan ikeue. Geukheun bak peurumoh nyoe kakheun amin beuraya beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa beu geubaca. Meudoa teuk lakoe meudoa peurumoh likot. I peurumoh pi khusyuk that-that. Meudoa lakoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Sebab saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng gampông meusén tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot han deuh geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Meusén tahan that, bodi anco that. Rupanya i peurumoh na doa cit. I peurumoh doa khusus. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Geudeungoe malaikat, bunoe ka kheun amin. Teududoe ka peugah bèk meukawen laén. Nyang beutôi tho, nyang paih kuan tok ulèe bandua keubi teubiet asap. Rupanya Nabi Adam lheueh geumeudoa, deuh laju Siti Hawa idéh. Meunan deuh Siti Hawa neubeudôh Nabi Adam neutreun dari bukét nyan, geujak meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat pertemuan Adam dan Hawa geuboh nan Padang Arafah. Peue Arafah keunal meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Watèe meurumpok Teungku hana peugah peulaén, hana jak tanyong meunoe, ho kajak beureukat. Bak rumoh soe ka piôh, pane rumoh mam sidroe ta ureueng gohlom nyan. Hana tanyong bak keudè soe kajak. Nyang pulan hana tanyong-tanyong. Ban meurumpok ureueng nyan dua, iteubiet su lam babah, nyata geupeurunoe lé Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalém, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu nyan bak babah Nabi Adam hana peureumpéh, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, kamoe zalém, kamoe salah, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon, lanakunanna minal khasirin, kamoe ureueng rugoe, ya Allah." Hék geuhafai doa nyan Nabi Adam ku, doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, antara langét ngon meugantung-gantung doa. Pajan barô doa nyan jiék u langét, bak saboh uroe Nabi Adam geutamah doa. Roh geukheun Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin, neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad." Nyan keuh bak watée nyan, nyan langsong teuhah pintoe langét, geujaweueb lé Allah Taala. Bak geukheun neupeuamphon kamoe, ya Allah, bi barakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad. Geutanyong lé Allah bak Nabi Muhammad, bak Nabi Adam, "Adam, pat katuri Muhammad? Kaifa arafta wa lam akhluquhu? Pat katuri Muhammad golom kupeugét? Manusia pertama kupeugét kah hai Adam. Tapi peue jeuet kameudoa ngon nan Muhammad?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Peue jeuet maya awak nyoe? Jok mik saboh kau. "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watée neupeugét lôn, ya Allah. Kheun Nabi Adam, "Fayanfukhu min ruhi," watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam, roh bak ujong aki phon ié. Itamong roh ié, roh bacut-bacut, trok bak lipat teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt ié, roh lom trok bak pusat ipiôh. Dari pusat ié, trok u dada ipiôh. Dari dada siap trok bak reukueng. Nyang keujeuet iteubiet nyawöng tanyoe ka rot ateueh ju keunoe. Ha, geuteuôt lé ureueng man nyoe rot ateueh, hai sang nyoe rot ateueh. Sebab meunoe taeu, meusti tapeugah rot aki, na ureueng taipot moto putôh aki gobnyan seulamat. Siap, na ureueng ka putôh éh keuieng mantong seulamat, na ureueng ka ikoh pruet mantong mét-mét mata udép. Rupanya meunyoe ikoh takue, maté ju. Oh, rot ateueh teubiet. Rupanya roh iék keunoe bak deukong, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée watée roh ka itamong trok bak takue, siap lôn beuet ulée. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Lôn kalon bak tiang aras. Nan teupat tiang aras? Na, tiang aras bak langét nyang keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Alah, ya Allah, Teungku. Langét keutujoh, keumpat ya di langét keunam. Bèk teunyong di langét keunam tu, ya di langét keulimong ju kan. Ka? Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, bak langét keutujoh, maktuban, meutuléh bak langét keutujoh, nyan bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak langét keutujoh. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad kheun Nabi Adam. Meunyoe kon Muhammad nyoe makhluk mulia, hana mungken ya Allah meujandreng nan droeneuh ngon nan Muhammad. Dan hana iseulang lé nama laén ya Allah, cit nan Muhammad nyan laju lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe meunan Muhammad nyoe pasti makhluk mulia. Meunyoe meunan ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon lôn ya Allah, bibarakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad nyan, ngon nan Muhammad nyan neupeuamphon lôn. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Meunyoe nyan ka peugah ka beutôi ya Adam. Nyan geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tapeurayeuk uroe lahé Nabi, kon hanya Nabi mantong geupeumulia lé Allah, trok bak nan Nabi geupeumulia. Maka talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya ngon nan Nabi kamoe, ya Allah, kamoe di gampông meu malam nyoe, ya Allah. Kon ngon nan Nabi meulakée bak Droeneuh, ya Allah. Pakon? Nabi-nabi ka neupeulahé keu kamoe, nabi-nabi ka neupeuwafeuet, dan kamoe nyoe umat na, meunyoe neupeuamphon Nabi Adam, beuneupeuamphon kamoe malam nyoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe mandum, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng raya desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang pidato, ya Allah." Neukheun ju amin hana masalah. Dan beuneupeuamphon desya geutanyoe mandum. Nyang keujeuet meunoe talakée bak Allah ngon beureukat mulod, tabeureukat dakwah malam nyoe, tabeuet jaroe mandum tameudoa bak Allah. Nyang tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong ngon awak.